Шъуипчыхьашӏу, силъэпкъэгъу лъапӏэхэр, пстэури сэлам фабэ, сэлам гуапэ къышъосэхы, лъэпкъ хьакӏэщым шъукъеблагъ. Непэ зэрэдунаеу бзылъфыгъэм имэфэкӏ ягъэмэфэкӏы, бзылъфыгъэмэ афэгушӏох. Тэри Тиадыгэ бзылъфыгъэхэр къедгъэблагъи, зы зэдэгущыӏэгъу блэр едгъэкӏокӏынэу тетыубытагъ. Тыгъопчыхьэ апэрэр екӏокӏыгъ, нычэпэ ятӏонэрэ етэгъэкӏокӏы. Сэ тихьакӏэхэр зэ нэӏуасэ къышъуфэсшӏын. Тихьакӏэхэр къэрал зэфэшъхьафхэмэ ящыпсэурэ тибзылъфыгъэ, тишыпхъу лъапӏэхэр ары. Къуекъомэ я Мариет Мыекъуапэ щэпсэу. Динэ Хьабокъ Сурием щыщ, Америкэм щэпсэу. Чэмышъо Динэ Израиль Кфар-Камэм щэпсэу, Нэпсэумэ яныс, Чэмышъомэ япхъу. Шъуипчыхьашӏу, шыпхъу лъапӏэхэр, лъэшэу сигуап джыри зы чӏыпӏэ тыкъызэрихьагъэмкӏэ зэдэгущыӏэгъум шъукъызэрэхэлэжьыхьэрэм пае. Джы моу непэ бзылъфыгъэм имэфэкӏ адыгэ бзылъфыгъэр къыриӏотыкӏэу Али Пакъэ зы орэд горэ зэ шъуезгъэдэӏунзэ, етӏанэ тызэдэгущыӏэу Тхьэм ӏомэ фэдгъэзэн сэӏо. Мыри тиадыгэ бзылъфыгъэмэ апае къэдгъэлъэгъон фаеу сегупшысэ. Дахэ. Джы сэри апэрапшӏэ зэдэгущыӏэгъум тыфемыжьэрапшӏэ шъо шъуицӏэкӏэ кӏо пшъашъхьэрэ бзылъфыгъищыр зэрэ адыгэ дунаим хэт адыгэ бзылъфыгъэхэр зэкӏэ къиубытэу, дунаим бзылъфыгъэ тетхэр зэкӏэ къиубытэу гурэ псэрэкӏэ сыкъышъуфэгушӏо. Тхьам джащтэ мамырныгъэм шъухэтэу, шъуиӏофыхэр лъыжъугъэкӏуатэу, шъуибынхэмэ, шъуикӏасэхэмэ шъуадэтхъэжьэу, Тхьэм гъашӏэ дахэ, гъашӏэ пытэ, гъашӏэ кӏыхьэ къышъуитынкӏэ тышъуфэлъаӏо. Джы нычэпэ адыгэ бзылъфыгъэм инэкӏэ адыгэ дунаим зы гъунджэ тетыубытэщт, адыгэ бзылъфыгъэмэ ягупшысэхэр къядгъэӏощт, ау сэ зыгорэм къытэдэӏо къытэплъыхэрэм янаӏэ тырязгъадзэ сыфай. Адыгэр Тхьэм заом къыфилъфыгъ пӏомэ ущыгъонэу щытэп, ухэукъонэу щытэп. Кавказым тызесыми, кӏо Кавказым тыкъызырафыжьыми, къэралыгъо пчъагъэхэмэ тыщыпсэунэу хъугъэ. Адыгэр зыдэкӏуагъэ къэралыгъо пэпчъ заом къыпыщыгъэп. Тыркум кӏуагъэри, Иорданием кӏуагъэри, Сурием кӏуагъэри, хэкум къинэжьыгъэри зэпымыужьэу зы зао мыухыжьым хэтыгъэх. Заом Шхончэу, зы шхончэ къаорэм щэ къикӏырэр зы бзылъфыгъэм игу хесэ нахь, джай фэдиз зыми игу ригъэсыкӏырэп. Тихъулъфыгъэхэр, адыгэ хъулъфыгъэхэр зао мэхъаджэм шъхьалым фэдэ зехьажьым, хъулъфыгъэхэр тимыӏэжьэу, чылэхэмэ хъулъфыгъэ макъэ ядэмыӏукӏыжьэу джащтэ зэманхэр къытэкӏугъэх. Кӏо, джа сабый цӏыкӏухэмэ тӏэкӏу закъеӏэти, хъулъфыгъэ пкъым зеуцохэм, тянэжъ-тятэжъхэр ямакъэ зяхахыкӏэ, мы чылэм хъулъфыгъэ макъэ дэӏукӏыщтэ тлъэгъугъэми, шыкур яӏощтыгъэ, джащтэ уахътэхэр къытэкӏугъэх. Адэ заом мы фэдизэу Тызехьажьым, хэт мы лъэпкъыр къэзгъэнэжьыгъэр? Джар джай тегупшысын фай. Хэт мы сабыйхэр, кӏалэхэр зыпӏугъэр? Непэ адыгэр дунаим ныкъоми тыкъоми ибзи ихабзи иӏыгъэу дунаим тыщэпсэумэ, зэкӏэ джар зыгъэцэкӏагъэр тибзылъфыгъэ лъапӏэхэр ары, тянэжъхэр ары. Адыгэр дунаим къызытехьагъэм щегъэжьагъэу, зидунай зыхъожьыгъэ тянэжъхэр апэ итэу, тятэжъхэми гурэ псэрэкӏэ тафэраз, Тхьэм рахьмэт къаритынэу, Тхьэми джэнэтыр псэупӏэ яфишӏынэу тафэлъаӏо. Ахэри къытщыгъупшэ хъущтэп. Амин. Джы тызэдэгущыӏэгъу игъорыгъо тыфежьэмэ сэӏо, зы упчӏэ къэстэу, а упчӏэм иджэуап джыри упчӏэр цӏыфыпкӏэ пэпчъ къытесымыгъэзэжьэу сыкъышъоупчӏыщт. Апэ сыкъышъоупчӏы сызфаер дунаим адыгэ бзылъфыгъэу шъукъызэрэтехьагъэм шъурегушхо хьауми шъукӏэгъожьа? Гъашӏэу къэшъукӏугъэ гъогум елъытыгъэу шъузэрэадыгэм ишӏуагъэ, иягъэ къышъокӏэу мафэ къышъокӏугъа? Джар зэ къытфэшъуӏуатэмэ сигуапэ. Анахь чыжьэмкӏэ тыкъежьэн, анахь чыжьэр Америкэр ары сэлъытэ. Джинэ, Хьабэхъу, еблагъ, Джинэ. Тхьэм уегъэпсэу, непэ лъэшэу уасэ къыфэтэшӏы фэдэу бзылъфыгъэм имафэ бгъэдахэу, къэбгъэлъапӏэу бзылъфыгъэхэр къызэрэбгъэблэгъамкӏи Тхьэм уегъэпсэу, къеблэгъахэр тишыпхъухэми ахэми шӏуфысэ дахэ ясэхы. Мы дунаим тет бзылъфыгъэми мы чэчэкыр яфесэгъэхьы. Тхьауегъэпсэу, тхьауегъэпсэу. Сэ сишъхьэкӏэ Тхьэм шыкур егъашӏэм сӏегъожьына, синасып бзылъфыгъэу адыгэ бзылъфыгъэу сыкъызэрыхъуари, тинасып тӏона хъулъфыгъэ тыкъызэрымылъфыгъуари ар сыщэгушӏукӏы. О адыгэм Бзылъфыгъэ адыгэ лъэпкъым фэдэ бзылъфыгъэр игъэлъэпӏуагъэу непэ лъэпкъ тетэпты мы дунаим. Ар зы сыщэгушӏукӏыжьы, егъашӏэми тиӏэгъужьа бзылъфыгъэми иӏэ къикӏыщтымрэ Боу бэ, ипшъэ илъри боу бэ. А шъхьэм бзылъфыгъэм иӏэ къикӏынэу сэ сеплъы, сыд ипшъэ илъхьагъэми. Ар зы Тхьэм тибзылъфыгъэ дахэхэр, тиадыгэ бзылъфыгъэ дахэхэр гъэшӏэ дахи гъэшӏэ кӏыхьи къарет, псаухэу тхъэжьхэу джа фэдэу дунаим тырегъэт. Тхьауегъэпсэу, тхьауегъэпсэу. Мариет, еблагъ. Шъуипчыхьашӏу зэкӏэхэми сигуапэ Джынэ къызэриӏуагъэм фэдэу сэри дунаим тет бзылъфыгъэу, адыгэ бзылъфыгъэу непэ тыфэгушӏонэу сыфай. Шъыпкъэ дэд. Тырэгушхо Тхьэм адыгэ лъэпкъым тыкъызэрихигъэхъуагъэмкӏэ, тызэри бзылъфыгъэ гъэшӏуагъэмкӏэ, сыда пӏомэ хэти илъэпкъ шӏодах, хэти илъэпкъ шӏокӏас, амэ хэтми къыушыхьатыгъэу, шӏэныгъэлэжьми къатхыжьыгъэу, хабзэми къыушыхьатэу, пытэу хэгъэунэфыкӏыгъэу хэтэ бзылъфыгъэм узэрэфыщытэтэр ары. Ай шӏокӏ имыӏэу анахь емыкӏоу алъытэрэр бзылъфыгъэм тэрэзэу уфыщымытынымрэ ыгу хэбгъэкӏынымрэ. Ай бзылъфыгъэм къыхьырэр тянэ щетэгъажьэба, тянэм нахь лъапӏэ щыӏэп. Тэри зэкӏэхэми ны тыхъугъэшъ ар къэтэушыхьаты, насыпышӏо ухъунэу ары. Шъхьагъусэ насыпышӏо ухъунэу ары, ар зэпхыгъэ адыгэ хъулъфыгъэр ары, адыгэ хъулъфыгъэ чанэу, хъупхъэу, адыгэ лъэпкъым ыцӏэ ышъхьэ дахэу зэрихьэщтымкӏэ ишъхьагъуси иунагъуи дэхэт. Джащ фэдэ къабз шыпхъоуи оплъэ, адрэ ӏахьыл-благъэ зэкӏэ зыбгъэцакӏэкӏэ, ахэр зэкӏэ адыгэ лъэпкъым къыухъумагъэу дахэу зэрищэу, дахэу къытиусэигъэ ӏофышъ, лъэшэу тырэгушӏо. Нэмыкӏ лъэпкъым сыкъыхахъомэ, пкӏыхьапӏэкӏи къызгурыӏорэп сызэрэхъутыгъэр, амал сиӏэп ай сегупшысэнэу. Лъэшэу сыфэраз тянэ-тятэхэми, тиадыгэ лъэпкъи мощтэу адыгэм ибзылъфыгъэ дахэу джынэсфэ къызэрихьыгъэм, къызэрищагъэм, зэрэфэсакъыгъэм. Опсэу. Дина, еблагъ, Дина. Осэ къепӏолӏэщт. Опсэу. Джынэмрэ Мариетымрэ ядэсэгъаштэ. Ащ дахэ хэзгъэхъотэ тызэрэадыгэмкӏэ ишӏуагъэ нахь утэкӏы, нахь ягъэм нэмыӏэу. Е цӏыф нэмыкӏэхэмэ уазыхахьэри къыпкӏэупчӏэтых, лъэуж тэдэ укъекӏы, лъэу уилъэпкъ, лъэужыгэ о ущаӏэ. Къызэрасӏорэр игары нахь ишӏуагъэ тэкӏы сэ, нахь ишӏуагъэ сэкӏэгъэ ягъэ сэкӏыгъэу хэслъытыкӏырэп. Дэгъу дэд. Джы цӏыфыр ным къызилъфы зыхъукӏэ къызхэхъухьащт лъэпкъыр, къызхэхъухьащт лӏакъор, къэралыгъор е бзэ зэригущыӏэщтым хэдэшъунэу амал иӏэп, ау Шъо бзылъфыгъэхэр шъузэрэадыгэм пае шъурэгушхо, етӏанэ шъогушӏо. Тэри хъулъфыгъэхэри джащт, сэри сишъхьэкӏэ Тхьэм джащтэу насыбэ къишӏэу адыгэу сыкъызэригъэхъугъэм паекӏэ сэри сыфэраз. Кӏэрэп Мариет къызэриӏуагъэу, пкӏыхьапӏэкӏи слъэгъугъэкӏи нэмыкӏ лъэпкъым сыхэзэгъэныгъэ тэщтэ сыщытынэу къызгурыӏорэп. Джы Тыркум зы бзылъфыгъэ купи мы упчӏэр зыфыхэслъхьагъэр ренэу тырегущыӏэ, ау зы бзылъфыгъэ куп горэ къежьэгъагъ, тӏэкӏу феминистэу, адыгэ хабзэм бзылъфыгъэр егъэпыуты ыӏоу. Ар зы бзылъфыгъэ пэпчъ теупчӏы, Тыркум темэу бэрэ ригущыӏагъэх. Адыгэ хабзэм бзылъфыгъэр егъэпыута хьауми игъэлъапӏэу икъунэу уасэ фешӏа? Тихабзэ бзылъфыгъэр е игъэлъапӏэу, е игъэпыутэу, шъо шъуишъхьакӏэ гъэшӏэгъонэ зы хъугъэ-шӏагъэ горэ шъуишъхьэ къырикӏуагъа? Афэдэ зы гукъэкӏыжь горэ шъуиӏэмэ, къыддэшъугощымэ сигуапэ. Мы къытэдэӏо къытэплъыхэрэмэ мы фэдэхэр къэшъуӏуатэмэ гъэсэпэтхыдэ афэхъункӏэу сэгугъэ. Арзы Джина, еблагъ Джина. Олахьэ мы дунаем джа къызэрэсӏуагъэм фэдэу, тиадыгэ фэдэу лъэпкъ щымыӏ бзылъфыгъэр уасэ фишӏэу игъэлъапӏэу. Сэ сишъхьэкӏэ унагъо сыкъызэрыкӏам сэ къыспашӏыщтыгъэп. Ӏэлэ цӏыкӏухэр исхэр пшъашъэхэра. Нахь тагъашӏэу сэ си бэбэжъы олахьэ тикъошхэр къыдамыгъэгущыӏэщтыгъэх икӏи пшъэшъэ цӏыкӏухэр жъугъэшӏонхэ фаех, ахэм шъуафэсакъ. Афэдэу тапӏуанэхьа егъашӏэм мо упшъашъэзы удгъэшӏощтэп яӏоу янаӏэ къытемытэу афэдэу афэдэу тагъэлъэгъуап тэ унэу тыкъызэрикӏырэм. Тӏуанэ тӏэкӏу мо нахь такъыры тыкъызэхъум хасэми зы илъэс пшӏыкӏуплӏ горэ синэбжьэу хасэми сыкъешӏакӏоу тазыхэхьам япэ дэдэу пшъэшъэ цӏыкӏухэр ары уасэ къытфашӏыти, ихьтирам къытатхэу, къытщыгушӏукӏхэу тхьаматэу эсхэм пшъэшъэ цӏыкӏухэр къежъугъэблагъэх япэу иӏоу япэ ташӏыщтыгъ ӏялэхэм япэ. Джары хасэми сэ хэслъэгъуагъ. Зыгорэкӏэ зы кӏо тиӏялэба, зыгорэм тыгу къыригъэуамэ хасэм сыдмэ тыгу къырамыгъэоным пае тхьаматэшхохэу янахьыжъэу ятхьаматэхэр ахэмэ къытэубзэжьыщтыгъэх, къытэлъэӏужьыщтыгъэх, тыгу къырагъэонэу фэяхэп. ӏялэхэми афадэщтыгъэп. Зыгорэ зыгорэкӏэ мыхъункӏэ къыддэгущыӏэнхэу тагъашӏо, джа фэдэу уасэ къытфашӏэу хасэхэми джа фэдэу сэры слъэгъугъэ. Ула сэ си бэбэжъы зы мафэ горэм кӏо мыр нахь шхынэу тисабыигъ, зы илъэситфа, зы илъэсиха тиныбжьыгъэр сыд фэдэми синэнэжъы зыгорэ къытфи... Синэнэжъ зэрежьэу сэ сырипхъэцуакъэм фэдэу а игъусэу сыдрэми сыздищэщтыгъ. Етӏуанэ мо зы тучан горэм тызӏехьэм гущыӏэр къысфэжъугъэгъу, мы цуакъэхэр сэ шӏу слъэгъущтыгъ, мафэ къэсэ къысфащэфами сигуапэу. Етӏуанэ зы къысфищэфыгъ. Кӏо гущыӏэр нахь псынкӏэ къэсшӏынэу инэпэми горэм тызӏехьэми, дахэми зы къысфищэфыгъ. Сеплъэу елъэгъуати. Мыр хьа къысфэпщэфыгъ сӏуа, мы сянэ къытэхъоныщт, идэщтэп сэӏом, земыгъэгъап иӏуагъ сэ, уянэ къохъонмэ нэнэжъы еупчӏ иӏуи, кӏо сянэ изешӏэм ыджы къытэхъоных, сикъоши къыдэхьажьыгъ. Сиӏуагъ мы зэкӏэри зыфар фэшъощэфы, мафэ къэсэ зыгорэхэр фэшъощэфы, мэхъуанэ. Сэри етӏуанэ сэ сӏуа кӏэпхынрэ джанэрэ ори уфая? Сӏуи, сибэбэжъ къыдэхьажьыгъ, кӏо гущыӏэм пае. Мо фэдэу тӏэкӏу хъуанэу гукъео зелъэгъум сикъоши пае, мо къакӏо мо иӏуагъ мо. Ащыгъум зы илъэсих, зы илъэсибл тиныбжьыгъэр, ян, икоӏи ригъэтӏысхьизы, О иӏуагъ, мы унэр оры зыер иӏуагъ, оры лӏыбланэр иӏуагъ, мо пшъэшъэ цӏыкӏухэр иӏуагъ, уадыгэ лӏыбланэу ухъущтэп иӏуагъ, мо фэдэу сэри зыгорэ къысфэщэфа пӏо иӏуагъ, афэдэу пшъэшъэ цӏыкӏухэм уадэгущыӏэн фай пӏуагъ, мохэр тихьаӏэх иӏуагъ, бгъэшӏон фай иӏуагъ, мыхэр нэпэмиӏхэм яй иӏуагъ. Етӏуанэ сикъош тхъэжьащтын, гушӏуащтын, зэгорэм тянэӏу икӏыщтмэ иӏуи, джа мафэм фегъэжьагъэу Сэ зы къош закъу сиӏэр, Тхьэ псауныгъэ дахи къырет, джырэ нэсэ сегъашӏэ. Зы илъэсихи ныбжьыгъ джа сибэбэжъы джа фэдэу зыреӏуатэм джырэ несэ адыгэ хабзэм телъэу джырэ нэсэ сегъашӏэ. Джары тиадыгэ бзылъфыгъэ унагъохэм пшъэшъэ цӏыкӏур зэрэягъэлъэпӏугъэр. Дэгъу дэд, тхьауегъэпсэу. Мариет, еблагъ, Мариет. Къягъэпсэу. Адыгэ унэгъо тэрэзым сыд фэдэрэ адыгэ ижъырэ щегъэжьагъэу джары сабыеу пшъэшъэ цӏыкӏоу къызыхъугъэм щегъэжьагъэу лъэшэуи мэгушӏох, фэсакъпэхэзэ, къаухъумэзэ, зытыраӏэтыкӏызэ, агъашӏозэ апӏух, хабзэ шъыпкъэу ар тхэлъ. Сыда пӏомэ бзылъфыгъэм ыпэ къэкӏыт къина, къин ылъэгъута унагъомджи, сабыйхэмджи, заохи зэрэпӏуагъэу бзылъфыгъэр ар зэкӏэ зышъхьэ икӏырэ. Ахэр зэкӏэ къыдалъытэзэ, лъэшэу фэсакъпэхэзэ апӏу джи алэжьи джи ыгу хэбгъэкӏынэу сабыим зэрэщымытри ма джынэ къызэриӏуа кӏалэмэ ашъхьэ аралъхьэ. Арын фай бзылъфыгъэ адэхэу тызыгъэлъэпӏэтэ ежь лъэпкъэр арба, лъэпкъым ар хэт къэбарэу узэрэфэсакъын фае. Тэдрэ нарт хасэ, нарт хасэхэ бзылъфыгъэ бэшӏагъэба, нарт эпосым урыгущыӏэны хъумэ, ащ бзылъфыгъэ хасэм иакъылкӏэ псэухэу къэбармэ къахэфэжьы, къыреӏотыкӏы, къэбарбэ пылъ. Ар ошъогум къизыгъэп ныӏа къэбарыр, лъэпкъым дэлъэу, хэлъэу къакӏорэ ӏофэу щыт. Зао къэзгъэуцунэу Зэнэкъокъур къэзгъэуцунэу амал зиӏэтыгъэр кӏо зэрэ Кавказэу ешӏэ адыгэ бзылъфыгъэр ары ишъхьатехъуа игущаӏэ. Етӏанэ пӏонышъ, бзылъфыгъэм ными шыпхъуми уасэу фэпшӏырэмкӏэ уилӏэблэнагъэ зэриӏуагъэу, уилӏыгъэрэ, уицӏыфыгъэрэ, уиадыгагъэрэ, уишэн-хабзэрэ къэлъагъо. Бзылъфыгъэм зэрэфыщытым уеплъымэ, кӏалэми, хъулъфыгъэми, унагъом ис хэтми къегъэлъагъо зэрапӏугъэри, ежь уасэу ышъхьэкӏэ иӏэри фэпшӏын олъэкӏы. Ар ащымыгъупшэу ти адыгэ хъулъфыгъэхи, тикӏэлакӏэхэри ашъхьэ илъы зыхъукӏэ хэукъоныгъэ нахь макӏи ашӏын, яунагъохэри нахь пытэ хъун, ашыпхъухэри нахь къэзыухъумэрэ джа ныкъылъфыгъэу яӏэхэри ащыгугъыхэу. Адрэ феминисткэу зыфапӏохэрэ ипэми зэ тырыгущыӏэнэу хъугъа. Хабзэр зэхъокӏы, хабзэр зы чӏапӏэ итэп. Зэгорэм зэрэдунаеу адыгэ пшъашъэхэр ашӏодахэу, ащэфэу, лъэпкъыр раукъэбзыжьэу, лъэр рагъэдахэу сышӏа, янапэхэр нахь дахэ хъоу историем бэрэ къыхэфагъэу, къэтхыжьыгъэу зэкӏэми ашӏэ. Ащэтыгъ аӏо, шъхьакӏо рахытыгъ аӏо. Хьам ар лъэпкъ пэпчъ зыгорэ гъогу горэ екӏу. А гъогурэу ыкӏорэм дэгъуи хэт, дэи хэт, джащ фэд. Тыркумкӏэ пштэмэ, адыгэ нысэ уиӏэтэр зэкӏэми ягуапэу, фаехэу, идэхагъэрэ, иӏэдэбгъэрэ, икъэбзагъэрэ, иӏушыгъэрэ елъытыгъэу хэти фай адыгэ нысэ иӏэнэу. Джащ фэдэ къабз темоджэ тэдрэ къэрал тисми адыгэ пшъашъэм идэхагъэрэ, иӏушыгъэрэ, иӏэдэбныгъэрэ, икъэбзагъэрэ зэкӏэми ашӏэ. Динэ къызэриӏуагъэу, зыкӏэупчӏэхэджэ сэ сычеркес пшъашъ е сыадыгэ пшъашъ зыпӏокӏэ кӏо къэралмэ зэфэшъхьафэу тыадыг аӏо черкесэу тызэрашӏэрэм елъытыгъэу. Уасэ фэзымышӏырэ зи щыӏэу сэ сшӏэрэп. Хабзэм дахэу удэзекӏомэ, ежьи дахэу къыбдэзекӏожьыт. Хабзэр уибзылъфыгъэ хэбзэ дахэ зепхьэмэ, хабзэм иягъэ къыокӏытэп. Ежь мытэрэз горэ ышӏагъэу е цӏыфхэр зэрэзэфэшъхьафым фэдэу цӏыф дэгъуи щыӏ, бзылъфыгъэ шъхьэубати щыӏ. Хэт ышӏэра, зыӏуагъэм сэ икъэбар чӏэрэп. Ежь икъэбар чӏэ зыхъукӏэ къыосӏот шъыпкъэ еӏомэ емыӏомэ. Сэ зэрэшӏошӏырэ ары. Ащтэу популизм пшӏынышъ хабзэ. Хабзэр жъы хъун ылъэкӏытэп. Хабзэр лъы хэлъэу къэхъун фай, угукӏэ пштэн фай. Хабзэм утетмэ егъашӏи ухэукъотэп. Хабзэри зэхъокӏы, щыӏакӏэм елъытыгъэу. Адэ зы шэн горэхэр нахь макӏэ мэхъу, нахь илъэс щэкӏы къэс хабзэм хэӏабэти, зэхахьэхэти, зэфэс ашӏти, мыр къытэзэгъыжьырэп, мыр тищыӏакӏэ диштэжьырэп аӏоти зэблахъутыгъ. Ар зэрамышӏыгъэм пай джы джа фэдэ къэбархэр кӏо заом ыужы зэбгырытэкъуи лъэпкъыр зэхэхьанэу хъужьыгъэп афэдэ хабзэм хэӏэбэнэу. Ау щыӏакӏэм ежь хабзэр къегъэунэфыжьы дахэу. Феминисткэхи дэгъух, бэла шъхьаджи ежь игъогу хихэра. Адыгэ бзылъфыгъэм ежь зэрипэсыжьэра? Зэрапэсыжьыгъэмэ кӏо ежь яӏоф. Тэрэз. Тхьауегъэпсэу. Дина, къеблагъ, Дина. Мариетэм зэриӏоу хабзэри зэхъокӏы, тэри псэумги ащ тигъусэу ипэкӏэ тэкӏо. Псэумги ятлажьэу тоблэ, яунэм текӏы, къэпӏонэр Адыгэ хабзэм адыгэ пшъашъэ е адыгэ шъузэ къегъэпыуты, дэзгъаштэрэп. Адыгэ хабзэм къысигъэпыутыуи хэсшӏыкӏырэп, я къыздеӏэу хэсэшӏыкӏы ибэмкӏэ. Зэдедгъэштагъ нэбгырищми, Елмаз. Зэдедгъэштагъ. Къэралищым тис зэдедгъэштагъ. Шъыпкъэ къатӏорэ. Тэри зыгорэ хэкӏон. Адыгэ лӏыр зыгъэлӏырэри бзылъфыгъэр ары. Икъэгъашӏэм адыгэ бзылъфыгъэм хъулъфыгъэхэр лӏы блэнагъэм, цӏыфы дэгъугъэм, етӏанэ джа лӏыхъужъыгъэм ригъэгушхохэу анахь къыхихыхэри джахэр арыгъэхэти, Хъулъфыгъэхэр шӏу зэригъэнэкъокъущтыгъэх, хабзэри ахэлъынэу, лӏыхъужъыгъи, лӏыблэнагъи ахэлъынэу. Акӏэ лъэшэу ишӏуагъэ къакӏощтыгъ адыгэ бзылъфыгъэм. Адыгэ бзылъфыгъэм пэсэрейм шъхьэгъусэ фэхъущтыр зыхихы зыхъукӏэ, ипкъы ипкъышъол инапэ идэхагъэм нахь иадыгэ хабзэ хэлъа, адыгэ хабзэм рекӏуа, ишэн-хабзэ нахь еплъэу къыхихыщтыгъ. Ар адыгэ историем бэ хэт джа фэдэ адыгэ ныбжьыкӏэ шъаохэр пшъашъэхэмэ агу рихьаным пае машӏом зыхядзэщтыгъ. Афэдэ уахътэхэри къытэкӏугъэти, ар зы лӏыр зыгъэлӏырэри адыгэ бзылъфыгъэр ары, нэмыкӏ лъэпкъыхэми таздэпсэухэрэ бэ щыӏэх, ау анахь къыхэщырэмэ, къыхэщырэ нишанэмэ ащыщыри мырыгъэ ӏо сэ сегупшысы. Джы унагъо кӏоцӏым унагъо зепщэн, сабый гъэсэн, унагъом хахъо фэпшӏэу лъыбгъэкӏотэн фэдэ ӏофхэмкӏэ бзылъфыгъэм къиныбэ телъ, шъыпкъэр пӏощтмэ. Бзылъфыгъэм унагъо кӏоцӏым ичӏыпӏэ щегъота? Хъулъфыгъэм бзылъфыгъэм икъин дегоща? Ыкӏи хъулъфыгъэмэ сыдыкӏэ шъуащыгугъурэ? Непэ адыгэ бзылъфыгъэм шъоркӏэ анахь проблемэ иӏэр сыд сӏомэ, сыд джэуап къептын, Джина? Бзылъфыгъэм ипшъэ илъыр джа зэрэтӏуагъэм фэдэу бэ. Ипэми бзылъфыгъэр кӏо джы унэӏибым щэлажьэ, унэӏибым щымылажьэщтыгъэми ипшъэ илъыгъэр екъуныгъ а уахътэми. Сэ унэр зезгъакӏорэ, зэкӏэ унагъори зезгъакӏори анахь бзылъфыгъэ нахьыжъэу исыр ары хабзэмкӏэ. Гуащэр арми, нэнэжъыр арми, джа игущыӏэ блэмыкӏхэу, джа игущыӏэ тетхэу, джары сыд ягъэпсыщтми унагъомкӏэ бзылъфыгъэра зыгъэпсыщтыгъэр зэкӏэри. Ыджы иӏоф ӏофитӏу хъоу сеплъы ыджы мы уахътэм. Ипэм бзылъфыгъэм зэкӏэ къыригъэкӏокӏыщтыгъ, сыд хъулъфыгъэм ишӏэныр ӏибым щылажьэти, ар екъущтыгъ, афэдизэу сибэбэжъи синэнэжъи дэӏэпыӏэу слъэгъуап. Амэ тэ тиныбжьыкӏэ ӏофыр ӏофитӏу хъо, ӏибыми щэлажьэ, кӏоцӏыми щэлажьэ. Ар зы щыӏ адыгэ хъулъфыгъэ дахэхэу, хъупхъэхэу, унагъоми ядэӏэпыӏэхэу, ӏофитӏу зэрэбзылъфыгъэм ипшъэ зэрифари зэхашӏыкӏэу, ари нахьыбэкӏэ сенэгуе, тӏури зэдэлажьэх ыджы. Сэ сыд о пшӏошӏурэ пӏомэ, сэ тӏури зэдэлажьэхэмэ сигуап. Ибыми щылажьэу, унэми щылажьэмэ изэкъуабзэкӏэ е пщы, е пщын, е зы мыхъун горэ пщыгъэм къыхэкӏын. А зы тӏури зэдэӏэпыӏэхэмэ, нахь зэгурыӏохэу, нахь сыдрэ ӏофри зэдаӏэтмэ, зэгурыӏохэу нахь псау дахэ къаратын. Дэгъу, дэгъу. Мариет, еблагъ. Тэ талъэныкъокӏэ ренэу тибзылъфыгъэхэмэ шъыпкъэ къин бэба апэкӏэкӏыгъэ заохэмрэ тӏанэ хэгъэгу зэхъокӏынымрэ еджэн ӏофшӏэн шъыпкъэ джы тибзылъфыгъэхэр унэм ипшӏахьыжьыни исыжьынэу зи къахэтыжьэу тшӏэжьырэп, зэкӏэми ӏоф горэхэр яӏ. Ау яунагъоджэ зэкӏужьэу аӏэ зэкӏэдзагъэу зэгурыӏохэ зыхъукӏэ компромисси къагъотыщт, зэгурыӏотых. Хъулъфыгъэри тэ сэ сиунагъо пштэмэ ма сфари сигъэгусэп, ащтэу унэгъо ӏофхэр едгъашӏэ е бзылъфыгъэ ӏофхэр ышӏэу афэдэ сэ сыкъызхэкӏыгъэ унагъоми щыӏап, тятэ хэбзэ ӏоф чэщи мафи пыгъэнагъэу Яни джащ фэдэ къабзэу еджапӏэм чэщи мафи щылажьэу джар тлъэгъугъэр ара. Шъхьаджи ежь иӏоф егъэцакӏэ, ищыкӏагъэмэ адэ сымаджи мэхъу, дэмыси мэхъу, ахэр нэмыкӏ. Узэгурыӏоу узэдеӏэжьмэ, ай, бзылъфыгъэ ӏофи щыӏэп, хъулъфыгъэ ӏофи щыӏэп, арэу шъхьаджи иӏоф ешӏэ, ай, урыгущыӏэжьынэу ищыкӏагъэп, унагъом ущагъэсагъэу плъэгъугъэ зыхъукӏэ. Зэнэкъокъу къикӏынэу щытэп. Непэрэ дунаим узэгурыӏоныр ипэу нахь ӏофыр ан фап, унагъо зэгурымыӏо къызэрыкӏэ ежьхэмэ яменталитеткӏэ зэгурымыӏонхэр ары нахь. Зэдеӏэжь ныбжьыкӏэхэр дэгъуба зэгъусэхэу зыгорэ зэдашӏыжьы лъэшэу сигуап, сабые зэдапӏу, зэкӏэ узэгъусэу зэдэпшӏэт, ары. Ау шъхьаджи ежь иӏоф фэгъэзагъ. Нахь хъулъфыгъэри ушъхьакӏо хъутэп, лагъэ птхьакӏыгъэп, сышӏае, упщэрахьыгъэп. Фаемэ орэпщэрахь, фаемэ ерэтхьакӏ, непэ машинэ зытхьакӏыни щыӏ. Ахэр зэкӏэ Узэрыгущыӏэн проблем къызэрыкӏын ӏофэу щытэп. Ахэр узэгурыӏони дэхэ-дахэу унагъо зэдэошӏы зыфаӏоджэ, зэдэошӏы. Шъхьаджи иӏэмалыр а, шъхьаджи зыфаер а. Узэгурыӏомэ, узэдэгущаӏэмэ зэхэмыфын ӏоф щыӏэп сэӏо сэ. Айрэ проблемэу щыӏэп непэрэмкӏэ. Щыӏэп, ара? Щыӏэп, щыӏэп. Дэгъу. Еблагъ, Динэ. Непэкӏэ шъо хъулъфыгъэхэри бзылъфыгъэхэри тӏори мэлажьэх. Упӏытху зыхъукӏэ кӏэлэцӏыкӏухэр тӏори зэдапӏу, тӏори зэдэлажьэу япӏун фае. Ащ игу зэрэщытыгъэр шъузхэр бзылъфыгъэхэр унэм исыхэу мымылажьэхэу, нахь къикӏыщтыгъ бзылъфыгъэм кӏэлэпӏун купэ тахьэу, непэ-непэкӏэ ар къикӏыжьышъутэпги, тӏори унэм исхэп, мэлажьэх, тӏуми зэдапӏун фае, унэри зэдэлажьэхэу. Дэгъу дэд. Джы тӏэкӏу мы упчӏэм шъуразэм фэдэ шъукъэгущыӏагъ, ау къысфэжъугъэу сэ хъулъфыгъэхэмэ зафэзгъэзэщт непэрэ дунаем. Непэрэ дунаер зэхъокӏыгъ, пэсэрэи щыӏэжьэп, хъулъфыгъи бзылъфыгъи унагъор щыбгъэӏэщтмэ узэдэлэжьэн фай, узэдеӏэн фае хъугъэзы. Тӏэкӏу сэ шъыпкъэр къэсӏощтмэ, Тыркумкӏи ары, хъулъфыгъэхэмэ бзылъфыгъэмэ зэтырягъао фэдэ къысфэкӏо. Сыда пӏомэ хъулъфыгъэм унагъо ӏофыр егъэцакӏэ, етӏанэ сабыир епӏы, ай фэшъхьафэуи загъорэ бзылъфыгъэхэр тиӏэх, игуащи, ишӏугуащи сыди зэкӏэ зэхэсхэу ахэмэ яӏофхэри егъэцакӏэ, гыкӏынри, тхьакӏэнри зэкӏэ. Ау загъорэ адыгэ лӏыхэм зягъэлӏыхъужьэу, Ар лӏыхъужъыгъэу ялъытэу бзылъфыгъэм деӏэхэрэп, дэӏэпыӏэхэрэп, ахэри къэтэлъэгъу, шъыпкъэр пӏощтмэ, непэрэ дунаим гъашӏэ зэдэугощын фай, шъхьаджи иӏэ къифэрэр игъэцакӏэмэ, унагъом тӏэкӏу нахь мамырныгъэ илъынэу бзылъфыгъэм ихьылъи тетхыщтэу сегупшысэзэ. Джы адыгэр дунаим итэкъухьагъэу, илъэпкъ нишанхэр къиухъумэным дэгуӏэу мэпсэу. Къэралыгъо пчъагъэмэ тащэпсэу. Гущыӏэм пае бзэр, хабзэр, культурэр, лъэпкъ кӏэныжьхэр къэтыухъумэу тисабыймэ къафэдгъэнэным пае адыгэ бзылъфыгъэм сыд пшъэдалъхьа иӏэр шъузэгупшысэрэр? Адыгэ бзылъфыгъэм ипшъэдалъхьэхэр икъунэу егъэцэкӏэха? Адыгэ бзылъфыгъэм лъэпкъ ӏофым икъунэу иӏахьэ хэлъэу шъуегупшыса? Дина, къеблагъ. Тхьэм уегъэпсэу. Бзылъфыгъэр джа зэрэтӏуам фэдэу унагъом хэти ихъулъфыгъэми ишъхьэгъусэми ипшъэтыкъ раӏоба? Адыгэми уасэ фишӏыгъ, шъхьэгъус фауса нахьа. Ар зы хъулъфыгъэм фэдэу, джа фэдэ къабзэу ӏэ къикӏ бзылъфыгъэм иӏэ къызэрикӏрэм зэхашӏыкӏти, шъхьэгъусэу фаусыгъ. Ай. Бзэмкӏэ тыкъытегущыӏэнэу тыфаемэ, бзэр бзыр ары зиӏофыр. Тӏури зэфэд. Бзэм ипш- бзэр бзэ бзым ипшъэ илъэу сэ сеплъы, анэ анэзы оры зыпӏурэ нэхэр ары сабыйхэр зыӏыгъхэр, сабыйхэр зыпӏурэ, сабыйхэр сыд езгъэлъэгъури езгъэшӏэщтри анэхэр ары. Арзы бзэри бзэм ипшъэ илъ. Тафэдэу къаухъумэн пӏомэ, япэ дэдэ зипшъэ илъыр унагъор ары. Унагъом бзэр ямышӏэмэ, хабзэр ямышӏэмэ, ежьым уахътэу тызитым интернетымкӏэ уадыгэмэ, уадыгэ бзылъфыгъэу зэолъытэжьмэ, о бзэр умышӏэмэ, ыджы къинэу сеплъырэп сэ. О уибынмэ ябгъэшӏэнэу уфаемэ, уиӏасэмэ, зыогъэадыгэмэ, интернетыр хъоеу ит. Сэ сипшъашъэхэр яи ихьахэу ахэми зэрагъэшӏэжьы джа фэдэу зи уахътэкӏи зэманкӏи абэдзахэ зэбгъэшӏэщтми, къэбэртай зэбгъэшӏэщтми узфаер къэбгъотыщт. Ар зы адыгэ бзылъфыгъэм сыкъелъэӏу, шъуибзэ шъуфэсакъ, шъуибынхэми яжъугъэлъэгъу. Ары. Тхьауегъэпсэу. Ау мы гущыӏэ къэпӏуагъэр игъашӏэм къысщыгъупшэщтэп, бзэр бзылъфыгъэм иӏоф пӏуагъэ. Дэгъу пӏуагъ. Дэгъу дэдэ Ары пӏуагъ. зы мыр тӏэкӏу тэ хъулъфыгъэхэр тӏонкӏэ тытещыныхьащтыгъ, ау бзылъфыгъэмэ къяӏо сӏони сэри сыхэкӏыжьыщт, тыдэкӏи къыщысӏощт. Тхьауегъэпсэу. Динэ. Мариет, еблагъ, сыкъепӏолӏэщт. Джынэ дэгъоу къызэригъэфагъ ар шъыпкъэ, ай итӏани бзэм ныдэлъфыбз аӏуа, ным къыдэхъугъэ бзэр ары ныдэлъфыбз, ащ афэдэ гущаӏи щыӏ. Мы тибзэ шъыпкъэ анахь проблемэу тиӏэр ар тырэгущаӏэ, лъэш дэдэу проблемэр тыухынэу хъурэп, иӏоф дахэу зедгъэкӏонэу, ау тызэрэрыгущаӏэрэмрэ тызэригъэгумэкӏырэмрэ гъогумэ талъыхъоу, тызэхэгущыӏэжьэу, тызэхахьэу зыгорэхэмэ тафежьагъэу зэрэщытым гугъапӏэ горэ къеты. Непэрэ дунаим ушъхьагъу фашӏ уахътэ тиӏэп аӏо, сабыйхэр язакъоу школым тэгъакӏохэмэ ибзэ чӏэлъэп аӏо, ушъхьагъубэ щыӏэн ылъэкӏыт. Ары. Къэугупшысыны хъумэ, уфэмыены хъумэ, инджылызыбзэ нахь тищыкӏагъ аӏо, тэ моджэ Адыгеим исмэ ипэми аӏотыгъ, Мыекъуапэ дэкӏэу Адыгей хэгъэгум икӏымэ Адыгэ хэгъэгум гъэфедэнэу щытэп аӏо. Мыгъэфедэнэу хъуна адыгэ цӏыфэр дунаим итэкъуахьыгъэу къэрал пчъагъэмэ ащыӏэхэр зызэӏукӏэкӏэ адыгабзэкӏэ зэдэгущыӏэным щэхъу нэмыӏэми бзэр къэбгъэнэн фай, сыда пӏомэ нэмыкӏыбзэкӏэ угу къипӏотыкӏын плъэкӏытэп о уилъэпкъ ибзэкӏэ къэпӏощтыр. Уеджэтми, орэд къэпӏотми, сэ сызгъэгушӏорэ ныбжьыкӏэхэмэ къагурыӏуагъ ублагъ, бзэр зэрэпшӏэн фаер, къащыкӏэрэр къагурыӏуагъ, чӏэнагъэу ашӏэрэр къагурыӏуагъ, литературэм фэгъэзани, искусствэм фэгъэзани, бзэм бзэмкӏэ тхыгъэу щыӏэхэри узэрямыджэшъурэмрэ зэрэмышӏэмрэ фэгъахьыгъэу къагурэӏошъ, джа ныбжьыкӏэу тэри тадеӏэ тиамалкӏэ. Амэ шъыпкъэ унагъом бзэр имылъмэ, сабыеу къыхъуахьыгъэр ежь иакъыл къакӏо, ежьыжьэу зэригъэшӏэжьыным нэсыфэ нэсынкӏи хъун, нэмысынкӏи хъун. Ар зэлъытыгъэтэ ежь цӏыфэу къешӏыкӏыгъэхэу сыадыгэнэу сыфай ыӏоу, афэдэ куп хафэу укӏытэжьэу зэригъэшӏэжьмэ шыкур. Зэримыгъэшӏэжьмэ унагъор аныӏэп гугъапӏэу щыӏэ. Методикэ шӏэбэ къежьагъ, ахэри агъэфедэшъ кӏо. Мо илъэс зыбгъупшӏ горэм ау проблемэм игъогу къыхэтымыхымэ тиӏофхэр гъэшӏэгъонышхоп, шъыпкъэ зэкӏэми ашӏэ. Бзэр кӏодынэп, бзэр кӏодытэп, ау рыгущаӏэрэр нахь макӏэ мэхъушъ, яадыгагъэ къыщыкӏэт. Зэрэадыгэхэм къыщыкӏэт. А езэгъынхэр зыгу хэлъ унагъохэр щыӏэмэ, джа гъогу хахын фае хъут, рымыгущаӏэхэу арамыгъашӏэу сабыим. Къины псыкӏэ ӏофэп, псыкӏэп шъыпкъэ. Ар уфежьэмэ фэмышӏэнэу ари щытэп. Афэдэмкӏэ оптимистэу сыщыт унагъом ущыӏэт, умышӏэрэмэ зэбгъэшӏэжьыни, уисабый ебгъэшӏэжьыт. Ары. Бзэр лъэпкъым анахь лъэпкъ нышанэ иӏэмэ япэ итыр ары. Бзэр лъэпкъым ипс хьаулые ыӏуагъэп адыгэм. Тыдэрэ къэралыгъуи, тыдэрэ цӏыфы лъэпкъи цӏитӏукӏэ еджэх, зэ урыс зяӏокӏэ урысыбзэ яӏо, арап яӏокӏэ арапыбзэ яӏо, тырку зяӏокӏэ тыркубзэ яӏо. Арэзы бзэр лъэпкъ нышанышхомэ ящыщ. Дина, къеблагъ, Дина. Цӏыкӏу цӏыкӏоу къытшӏокӏоды зэрэущаӏэрэри. Унэм текӏи тэлажьэ, тыздэлажьэхэри адыгэхэп. Мафэм зэрекӏыхьэу тыущаӏэрэп адыгабзэкӏэ. Тызкӏожьги ятлажьэ зыхъукӏэ дихьи нэмыкӏрэкӏэ тэущаӏэ, тиусэныкъохэри адыгэхэп. Гэщкхэкӏэу дэхьа ти гэщкхэкӏэу тисабыйхэри тазэрэдэущаӏэхэрэр нахь макӏэу мэхъу адыгэкӏэ. Телевизионымкӏэ зэреплъыхэрэ нахь я инглизкӏэ мэущаӏэх, я нэмыкӏрэ бзэкӏэ мэущаӏэх. Цӏыкӏу цӏыкӏоу нахь макӏэу мэхъу зэрэущаӏэрэ, нахь дэгъу, нахь хэкӏы зышӏоу. Тигэщи наӏэ тэдгъэтын фае, нахьыбэрэ тадэущаӏэн фай, тэри нахьыбэрэ зэдэхахьэу тызэдэущаӏэн фай. Джы Къэфэркъамэ пае зыгорэ къасӏо сыфай, кӏо адыгэхэр зыщыпсэурэ къэралхэу бэми макӏэми слъэгъугъэх, хэкуми нахь бзэр щызэрехьэу Кафаркъамэ щысэлъэгъу. Сабый ӏыгъыпӏэм щегъэжьагъэу университетым кӏофэ нэсфэрэ адыгабзэр рагъаджэх. Мо урамым утехьамэ, сабый цӏыкӏужъые дэдэхэр яжэ адыгабзэр дэхъыкӏэу уягъатхъэу зэхэохы. Ар адыгабзэр зы сабый цӏыкӏум иныбжь плӏы тфы-хым ижэ дэхъыкӏы зыхъукӏэ мы дунаим ай нахь сызгъатхъэрирэ щыӏэп. Арзы Кфар-Камэ тыфэраз, Кфар-Камэр щэӏэфэ бзэри кӏодыщтэп тэӏо, лъэшэу Израиль дэс тилъэпкъэгъухэр бзэр ягъэфедэ. Джы сэлам бэ къышъозыхыжьырэ, шъуимэфэкӏ мафэм фэкӏэ къышъуфэгушӏохэрэ бэ, Шынахъо Мэмэт, Натхъо Разие, Мелек Беязыт Байзал, Мехмет Джанкъат, Нарт Сасрыкъо, Ларисэр, Дурал Билир, Хьамтохъу Айщэ, етӏанэ Ашуа Уазэ, Яуз Кая, Халит Бакъэл, бэ, зэкӏэмэ сэлам къышъуяхыжьы, къышъуфэгушӏох бзылъфыгъэ мэфэкӏ мафэм пае. Джы зы упчӏэ горэ къэтэджыгъагъ, кӏо къэсӏон, Суриемкӏэ щыӏэ тилъэпкъэгъухэм телефонкӏэ къытеохи, мы темэм тыригущыӏэмэ ягуапэ хъущтэу къяӏогъагъ. Ным Тым къикӏэныжьырэ мылъкур зяугощыжьы зыхъукӏэ, бзылъфыгъэм икъунэу ихьакъ егъотышъуа? Шъо шъунэкӏэ е шъо къэшъукӏугъэ гъогумкӏэ шъуигъашӏэкӏэ сыд шъулъэгъугъэхэр? Джахэр зэфэшъуӏуатэмэ сигуапэ. Динэ, еблагъ. Тхьауегъэпсэу. Хабзэм Адыгэм ихабзэкӏэ мыр тафэдэу зэфаугощрэ ар ти тишыпхъу Маринэм нахь ешӏэщтын, ай нахь къиӏон ама сэ Сурием тафэдэу зэфэгощхэрэ хьыкумэтым фэшъуашэу бзылъфыгъэм хьакъ иӏ рати тефэри кӏо бысмэн кӏэ къырагъэкӏокӏы сенэгуе ары. Ама тэ тиунагъокӏэ, сэ сишъхьэкӏэ, сэ сшӏэрэ, тэ тиунагъо сэ сятэжъым, сибэбэжъырэ сятэшъхэм зэкъошитфы мэхъух. Сэ инэпэмиӏи дэлъфэгъу тӏоӏи хъунэ тэхъу, ама бзылъфыгъэм ихьакъ ратыгъ зэкӏэми, тишыпхъухэми аратыгъ джа тятэшъхэм яфэдэу. Итӏуанэ зэкӏэми оры агрикалчэрэу, инженерэу тиӏэр яӏуизы, сятэшхэр зэкӏэри зэхахьи, тхылъыпӏэ тхьапэм къытырадзизы, чӏыгу яӏэми, унэ яӏэми, сыдми сэ сицӏэкӏэ сэ къатхыгъагъ, модэ бзылъфыгъэзы мыдрэ уятэшым икъохэр, уикъошхэр сыдэу яӏуап. Амэ яшӏэ ежьхэми сэри, сэ сизакъоу сижьыбэ ислъхьажьэу ар сытӏысыщтыгъэп, амэ кӏо сэ нахь сиӏэ къикӏынэу чӏыгухэрэ сытхэрэ зэ дэгъоу зэрэсыугощыщтыр яшӏэти, къысщыгугъыгъэх сэ, цыхьи къысфашӏыгъ. Ар зы тиадыгэм хабзэ бзылъфыгъэм тафэдэу цыхьэ фишӏырэ, тафэдэу хъулъфыгъэм фэдэу ӏэ къикӏ иӏэ къызэрикӏыщтыр афэдэу осэшхо фашӏ. Ай, сэ сятэшхэм сэ къысщымыгугъыщтхэмэ, цыхьэ къысфамышӏыщтыгъэхэмэ, афэдизэу къаӏенар сэ сатыщтыгъэп. Джары сэ Бзылъфыгъэм нахь гукӏэгъурэ зэрэгубзыгъэ яшкӏэтэу о къуятыгъ. Ашъыу. Ар тӏон. Мариет, о сыкъепӏолӏэщт мы гупшысэм. Сэ кӏо сэ сызэрэщыгъуазэу сэ афэдэу сырихьылӏагъэп. Тяни тяти зытэухым кӏо зэкӏэ сшынахьыжъитӏу сиӏ. Зэфэдэу зэкӏэ зэдытый тянэрэ тятэрэ тятэжъхэр зыщыпсэугъэ хапӏэр щыт дэхэ цӏыкӏоу фаер макӏо, къэкӏожьы, ащтэу дгощэу е зэфэдгъэкӏотэжьыни тфаемэ, зищыкӏагъэм ыштэн къуаджэм къыданэмэ, унэм сисын зыӏорэ исыт, пхъорэлъфхэмэ тисын аӏомэ исыт. Афэдэу зэпэкъудый иӏэу щытэп тэ бзылъфыгъ, хъулъфыгъ, пшъашъэ, кӏалэ иӏэу щытэп, зэфэдэу зэдыряй зэкӏэми афэдэу проблем горэ къикӏэу ежь зэнэкъокъу горэ, мылъку бэ дэдэ зиӏэ горэм ежь зэфэгощыным иӏэ хъумэ хьыкумэтым зыфагъэзэн. Ащтэу зэдагощы, зэкӏэмэ зэдыяй, зэфэдизэу яй. Нахь зым фэкъудыигъэу е зым нахь макӏэ тефэу щытэу щытэп. Ары адыгэ хабзэмкӏэ нэмыкӏ къыӏоу сэкӏэрэп. Джыдэдэм урысые хабзэмкӏэ зэфэдэ яугоща хабзэм елъытыгъэ зыхъукӏэ. Ары, ары, зэфэдэу агощ, ары. Кӏо Тыркумэ ары, Суриемэ ары хабзэм елъытыгъэ зыхъукӏэ ащтэ зэрэхъугъэ къиӏуагъ. Ары, зэфэдэу агощ. Зэкӏэ зэдыряй. Камерэ гъэкӏосагъэ. Ныбжьыкӏ ар имыхьылӏэгъэнкӏи хъун джыни. Дэгъу. Динарэ иныбжьыкӏэ елъытыгъэу. Джы тэ зэрэлъэпкъэу лъэкӏэ тиӏэмкӏэ гурэ псэрэкӏэ тибзэ, тихабзэ, тикультурэ, тилъэпкъ кӏэныжьхэр къэтыухъумэным тыдэгуӏа. Ау адыгэу тыкъэнэжьым пае лъэкӏэ тиӏэмкӏэ тэлажьэ. Хьакӏэрэм мы адыгэ культурэр, бзэр, хабзэр къэухъумэны зыхъукӏэ непэ къызнэсыгъэ уахътэм къэралыгъо къыбдэӏэпыӏэ зымыхъукӏэ сыд фэдизэ щыдгъэӏэшъущт чӏыӏэрэп. Арызы шъхьадж джы зэкӏэ шъузщыпсэурэ къэралыгъохэм е шъукъызщыхъугъэ къэралыгъохэм елъытыгъэу джэуап къешъутымэ сигуапэ. Адыгэр зыдэпсэурэ лъэпкъым, зыдэпсэурэ къэралыгъом икъунэу адыгэ проблем изэшӏохы пае къыдэӏэпыӏаха? Япшъэдалъхьэхэр ягъэцэкӏэшъуа? Е тэ адыгэхэри къэралыгъом тэрэзэ зы проблем тызэриӏэр гурэтэгъэӏошъуа? Сыда шъухаплъэрэ мы ӏофым, Дина? Сэ Сурием кӏо джа Джоланым сыкъыщыхъугъэба, Сурием егъашӏэм къытпэуцуахэп тибзэкӏэ тамыгъэгущыӏэнэу, тихабзэ зэтетым тымыӏыгъынэу егъашӏэм къытпэуцуахэп. Тыфитэу, джырэ неси фитхэу, тихасэхэри зэрэфитым фэдэу къешӏэщтхэми, гущыӏэщтхэми, зэӏущыӏэщтхэми зи зыцэ къытпэуцугъэп. Кӏо тэ тибзэрэ тихабзэрэ тилъэпкърэ тымыгъэкӏодынэу тыфаемэ, бзэр джа зэрэсӏуагъэм фэдэу даха сыкъытегущыӏэхьажьын. Синэнэжъы сэ сабыйхэр сиӏэ зэхъум, синэнэжъ сисабыйхэм япэсэу унэм сиӏати, уисабыйхэр иӏуагъ, укӏытэгъэр зэрагъэшӏэнэу фаемэ иӏуагъ, адыгабзэр ягъашӏэ. Ай мэхьанэшхо къеубыты. Адыгабзэм иӏуагъ, сыд фэдизэу цӏыфыр хэукъуами, сыд зэтырахами, янахь ӏэш ин яӏэми ыӏощтыгъ, уукӏытэрэба зыраӏокӏэ иӏуагъ, джары екъущтыр иӏуагъ. Джары иӏуагъ ямэхькэмагъэри, укӏытагъэм хабзэм дахэу пылъыщт, пцӏыр иусыщтэп, мыхъуни къыригъэкӏокӏыщтэп, ар зы. Бзэр ебгъашӏэмэ иӏуагъ, укӏытагъэр зэригъэшӏэщт. Ар зы джай фэдэу унагъохэмкӏи тэ тызэрэфаем фэдэу тыгущыӏагъ, зи къытпэуцуап, зыми адыгабзэ шъумыгущы яӏуап. Скулыми тызэкӏоми сэ арапыбзэ тшӏэщтыгъэп, скулым сыкӏофэ нес. Зы гущыӏэ тшӏэщтыгъэп сэ зэкӏэри. Тэ тинасыпти сэ чылэ цӏыкӏоу сыдэсыгъ, Андзиуан раӏоти, Дэсыр зэкӏэ адыгабзэ нэпэмыӏе гущыӏап, цӏыкӏуи ини. Арап унагъоу дэсхэр, мэлахъохэу дэсхэр, ахэми адыгабзэкӏэ ярагъашӏи, адыгабзэкӏэ ягъэгущыӏэхэ нахьэ егъашӏэм тэ арапыбзэкӏэ тадэгущыӏэ. Мыдэ хьыкумэтыр къакӏоу сыд шъо адыгабзэ нэпэми арапыбзэ шъумыгущыӏэ яӏоу егъашӏэм къитын къин къаратыгъ. Зэрэфаем фэдэу джа арапыбзэр зэрэгущыӏахэр скулым тызэкӏуагъэр. Ар зы зи къин тлъэгъуап тэ Суриемкӏэ. Скулхэм адыгабзэкӏэ щеджэн лъэкӏыщтыгъэхэ? Зи зыцэ япэуцущтыгъэп, амэ адыгабзэр рагъэджэнэу фэдизэу хасэ Джоланым итыгъэу сэ сигу къэкӏыжьырэп, кӏо тыцӏыкӏугъ. Амэ Сурие Шамэ тыкъызэкӏом, Дамаск сеӏо, Димэшк тыкъызэкӏом, Хасэм бзэр ригъаджэу сигу къэкӏыжьырэп. Ари хасэхэмэ япшъэ есэлъхьэ. Хасэхэм хьалыжъорэ къешӏэнрэм изакъоп ӏофэу яӏэн фаер. Хабзэхэр ярагъэлъэгъу. Мары ыджы адыгэ зилъэс шъхьэм пае япэрэу, япэрэу егъашӏэм зилъэс шъэныкъо мэхъу бэт мы Нью-Джерси ти Адыгэ Хасэ зэрэӏухыгъэр. Джырэ несэ адыгэм тимэфэ дахэхэрэ, тимэфэ шъыгъохэрэ, ти зилъэсышъхьэхэрэ, тиныпэ мафэхэрэ афэдизэу ярагъэлъэгъущтыгъэп. Пыджы мыгъэ мары къэкӏорэ шэмбэт мафэм зэӏошӏэх адыгэ зилъэсышъхьэм пае. Ар хасэхэми ялажь. Зэӏугъашӏэхэба мы сабыйхэр? Сабыйхэр зэӏугъашӏ, бзэр ягъашӏ. Интернетым игъэхьэх, яни хаб, хасэм ялажь. Хасэмэ тӏэкӏу мо лъэпкъым иужьи нахь итынхэ фай. Тилъэпкъ, тихьалыжъуи унэм щытшхышъущт, Тиорэдхэри унэм зэхэтхышъущт. Амэ сабыйхэм джы ныбжьыӏэхэр Динэм къызэриӏуагъэм фэдэу унэӏибым зэкӏэри мэлажьэ зы тӏури. Къихьажьхэмэ сыдигъо уахътэ яӏэн бзэрэ хабзэрэ ярагъэшӏэнэу. Ар зэхыджым уахътэу тызэрытым хасэхэр а зипшъэ зилъын фай. Тилъэпкъхэр ямыгъэкӏодынэу, тибзэ кӏодымэ тилъэпкъ кӏоды. Къызгурыӏуагъ. Динэ, илъэс минрэ шъибгъурэ щэкӏрэ илъэсым Сурием ис адыгэхэмэ адыгэ тхыпхъэ, алфабэ зыфатӏорэр, адыгэ латин хьарыфхэкӏэ зэхагъэуцуи, Тыркум а латин алфабэр къакӏэхьагъэу тӏэкӏу ягъэфедэнэ зыфежьэм, А лъэхъанэм Сурием ис адыгэхэр кӏэрэп, тэ Тыркум а лъэхъанэм зэкӏэ адыгэхэр зэӏуагъэнагъэ щытыгъэти, ахэр тӏэкӏу нахь лъыкӏотагъэ щытыгъэхэщтын бзэмкӏи культурэмкӏи яфитыныгъэхэр яӏэу, джа алфавитыр Сурием къикӏэу Тыркум къынэсыгъэр Ататюрки аужкӏэ Шъуригущыӏэ хъущтэп, жъугъэфедэ хъущтэп ыӏуи канун, закон къыдагъэкӏыгъагъ. А тхылъыр непэ къызнэсыгъэм Ататюркы ауж телъэу тиӏ, Сурием ехьылӏагъэу аштэ зы къэбар горэ тиӏ. А ипэкӏэ, а ипэкӏэ мы си джыдэдэм сигу къэкӏыжьыгъ, Алахьым рахьмэт дахэ къырет, джэнэт ӏахьыл ешӏ Амин Самгугъ скул ӏуихыгъагъ адыгабзэмкӏэ я мыстэу. Ары, ары. Зэкӏэми а уахътэм бэ эцыгъэр ыкӏи адыгабзэ яригъашӏэу. Хъуажъ Фахьри сэлам къышъуетыжьы, Еутых Турхьан сэлам къышъуетыжьы, Тина Абзах, Кереф Албуз, Дурие Къарданхъуажъ зэкӏэ сэлам къышъуяхыжьы, къышъогушӏох. Къэтхэхэрэрхэри бэ, зыбгъумкӏи сынаӏэ ахэмэ атесэгъэт. Мариет, къеблагъ, мы упчӏэм иджэуапэ сэ къептыщт. Сынаӏэ ахэмэ атесэгъэт. Сэ нахьыбэ къэсӏонэу хъунджэ сытещтахьэ, сыда пӏомэ сэ сыздэлажьэрэр сисэнэхьатджи, сиӏофшӏапӏэджи а культурэ, искусствэ, шэн-хабзэ къэухъумэнэра, къэугъоижьынэра, а икуупӏэ сэ лъэшэу сехыгъэу щыт, проблемэу щыӏэхэр лъэш дэдэу сыгу къисӏотыкӏынэу сежьэмэ, кӏахьлахьэ хъунэу сытещтахьэ, амэ къэсӏотэр кӏэкӏэу мыщ фэд. Упчӏэ шъуиӏэ хъумэ тӏанэ нахь куоу къэзгъэтэрэзыжьын къыжъугурымыӏомэ. Сэ зэрэсӏуагъэу сэугъоижьы. Адыгэм къешӏыкӏыгъэу, адыгэм иӏагъэу, иӏоу, иӏэн фаеу къыгъэнэни лъигъэкӏотэн фаеу ӏэмэ-псыма, шэн-хабза, Тӏанэ ежь искусствэр бэба, искусствэр укъэшъон закъор ап, динэ ӏуакӏэу ари искусствэ къэшъоны, амэ тыжьына, дышъа, дышъэидагъа, тӏанэ пхъэм хэшӏыкӏыгъа, пӏуабла, ӏутӏэным хэшӏыкӏыгъа, ахэр зэкӏэ археологием нахь лъэшэу зыфэбгъазэмэ, тилъэпкъы иныбжь елъытыгъэу мы тэ тызщыпсэурэ адыгэ чӏыгоу къэтыухъумэрэм тызтесэу тызщыпсэурэм ар тэ тиӏоф, тэ моджэ тыщыпсэухэмкӏэ тэ къэдгъэнэн фай ар, сыда пӏомэ тилъэпкъэу итэкъуахьыгъэм къыфэтыухъумэнышъ, ар пример фэдэу, эталон фэдэу иӏэн фай, сыда пӏомэ Адыгеим, Къэбэртаем, Черкесием къикӏырэ апэрэ къашъохэр зэрагъэлъэгъузэ тэдрэ къэрали щыӏэх. Арба видеомэ яплъхэзэ, концертым кӏохэзэ къашъохэри, щыгъынэу ащыгъхэри, орэдэу къаӏохэри зэхэхьагъэу зэрэшӏэу ары зэрэлъыкӏуатэрэр. Джащ фэдэ къабз мыдрэ искусствэу сызэрыгущаӏэрэр. Моджэ ежь чӏыгум къыщыхъугъэ лъэпкъым ие сэнэхьатхэр къэтыухъумэзэ дахэу тэрэзэу ядгъэшӏэн фай, къэтыугъоижьын фай. А етӏани проблемэу къыхэкӏырэр кӏо тызэрысым историер рыкӏота шъошӏыхьэм тэ уасэ фэтымышӏэу тэ къэтымыухъумэ нэмыкӏмэ ящыкӏагъ. Зищыкӏагъэхэмэ тэ ти яӏошъ аштэшъ, рыгушхохэзэ тэ тищыкӏагъэпышъ, тэ къэтыухъумэрэпышъ, тигъунэгъу лъэпкъмэ аштэ сэӏошъ. Аштэни тэрэз, узэхахьэ, узэхэкӏи, гъашӏэм узэдэпсэу, урысмэ япачъыхьэ щегъэжьагъэу адыгэ шъуашэ, хъулъфыгъэ шъуашэ ащыгъэу, къэзэкъэу тэдыщ, ебэ ащыгъ, черкескэ ыцӏэу арба? Кӏо, гъуащэрэп черкескэ цӏэшъ. Абы непэ уяупчӏымэ егъашӏэм тиягъэӏот нахь тэ ятыгъуа. Джай фэдэ къабз шым фэгъахьыгъэуи проблемхэр тиӏ, адрэ нэмыкӏхэми. Джар тэ тэшӏэ, адрэми ашӏэн фай. Ятӏонэрэ проблемэ инэу тиӏэ, мыдэ мы лъэпкъыр итэкъуахьыгъэ зэхъум зекӏыжьхэм дырахыжьыгъэ, лъэпкъым дикӏыжьыгъэ. Уасэ лъэш ин зиӏэу шӏэныгъэмрэ ӏэмэ-псымэмрэ унагъом илъыгъэ сэшӏа пкъыгъохэр къагъэгъунэжьэу апэ дэдэ Тыркум сыкъызэкӏом илъэс щэкӏ ыпэджэ антикварнэ тучанхэм ащащэхэу зысэлъэгъум лъэш дэдэу сыгу пипӏыртыкӏэу ритэкъуахьыгъ. Ахэр сэ джыдэдэм сызпылъыр зырызэу къэсыугъоижьыти, Электронный каталог фэдэ шӏыгъо мыр моджэ щыӏ, мыр мыджэ щыӏ, мыр адыгэми, мыр, мыр мы фэдэ цӏыфым иягъэу ятэжъа, янэжъа къыгъэгъунагъ мыщ фэдэ музеим чӏэс. О музею Тыркум итмэ, Тыркум итмэ зэкӏэм сыщыӏагъ. Мары къэсӏон сӏомэ, Кфар-Ками сыкъэкӏуагъ, ипэ сыкъызэкӏоми Муса Лӏыӏужъу Хьамедэ иунагъоджэ музей иӏэу щытыгъ. Етӏуанэрэми сыкъызэкӏом ипшъашъэ сыӏукӏи, Лӏыӏужъумэ япхъу ятэжъы исэшхо Муса ыӏо, Лӏыӏужъу Муса, ежь тыжьынышӏэ бэлахьэу щытыгъ. Джар сиӏофэу сыкӏогъагъ Кфар-Камэ илъэсищ ыпэкӏи, джа икӏэрыкӏэу сеплъыжьыни, сурэтхэр тесхыжьыни згъэшӏэнэу. Ахэр сэ Сызэщэу арэп, сищыкӏагъ, сыда пӏомэ афэдэ тыжьынышӏэ бэлахь апэ къуаджэм къыдэхъуагъэу илъэсишъэрэ зырэ ыгъашӏи, иакъыли псауи, ышъхьи псауи ышӏыгъэхэр дэхэ дэд. Ахэр къагъэгъунагъэу зы чӏапӏэ горэм щыӏэхэшъ, джахэр зэсэгъашӏэх. Ахэр къэдгъэнэн фай, ыцӏи къэдгъэнэн фай. Джащ фэдэ къабз къэбарэу аугъоижьыгъэр, сэшӏа орэдэу дахьыжьыгъэр, унагъом икъэбарэу къэпӏотэжьын фаер, птхыжьын фаер, цыпэ-цыпэу угъоижьызэ, тикультурэ ары зэкӏэ зэпхыгъэр. Цӏыфы пэпчъ, зы нэбгырэ пэпчъ, зы дунай, зы, зы лъэпкъ, зы, зы, зы культур. Джахэмэ зыкӏым уасэ афэтшӏымэ, нэмыкӏ гъогу тиӏэп. Сыда пӏомэ, такъ-такъ, тэ тиисторие фэдэ икъекӏугъэу зи дунаим лъэпкъ тетэп. Ай пай хэш нэмыкӏ гъогу гомджэ тыугъоежьын фай, нэмыкӏ гъогу гомджэ тэ тифэшъуашэу, тэ тигупшысэ нахь диштэу тызэгурыӏо, тыфэсакъын фай тиӏэм къытфэнагъэм зы итым тэ къуахьыжьпэзэ тиӏэ щыӏэмэ. Джары сэ ар сигъэгумэкӏэу щыт. Тыугъоижьын фай. Къэпӏуагъэхэр зэкӏэ лъэпкъ кӏэныжьхэр зэхэтыугъое щыдгъэӏэн фай, зи къытӏэкӏэмызэу, ау мыхэр загъорэ проблемхэр къыкъокӏых сӏон. Сэ Тыркум сыщэпсэу, Тыркум ицӏэкӏэ къасӏомэ, Тыркум щыхъурэм елъытыгъэ сыкъэгущыӏэмэ, джы Осман империем иархивхэм, архив, архивым миллион пчъагъэ хъун тхылъхэр чӏэлъых. Османыбзэкӏэ тхыгъэхэу. Ахэр зырызэу уателэжьыхьан зэпхъокӏыжьын фай, тхылъхэр къыдэбгъэкӏыжьын фай. Тыркум анахь адыгэбэ зыщыпсэурэ Тыркур ары дунаим. Дунаим щыпсэурэ адыгэ зэхэугъоякӏэ Тыркум исым фэдизы хъурэп, ӏэпэ-цыпэ иныкъо фэдизы е хъун е хъунэп. Тэ культур унэхэр къытщышӏагъ, Тыркум ис адыгэхэм музейхэр къытщышӏагъ. Джы Тырку къэралыгъом непэ къызнэсыгъэм бзэ тӏокӏы фэдиз хъун бзэкӏэ телевизион, телевизион рягъэкӏокӏы, ау адыгабзэ закъор яхэтэп. Непэ адыгабзэ зы телевизион едгъэкӏокӏын тӏомэ, ай хэлэжьыхьащты техники, сыди ӏофыбэ пылъ. Етӏанэ Егъэджапӏэхэр, сабый ӏыгъыпӏэхэр къытщыкӏагъэх. Тиисторие академикэу, академикэу джа шӏэныгъэлэжьхэр, тарихълэжьхэр телэжьыхьэу, Тыркум ис къэбархэр зэхагъуаеу тхылъхэр къыдагъэкӏыжьын фаех, гущыӏалъэхэр къытщыкӏагъ. Етӏанэ мы Кавказ-Урыс заом ишъыпкъапӏэ къиӏещыгъэ дэдэу утыгум къыралъхьашъугъэп, джа Осман империем иархивы чӏэлъ тхылъхэри сыди агъэфедэу узтелэжьыхьаным лъэпкъым пае гъунэ иӏэп. Ау тихасэхэри мыхэмэ тафирикъурэп шъыпкъэр къэпӏощтмэ. Ар зы телевизионым пае сыкъэгущыӏэщтмэ, къэралыгъом иӏахьэ хэмылъэу, къэралыгъо къыбдэмыӏэпыӏэу ар дгъэфедэшъунэу щытэп. Тэ дгъэфедэхэрэм а мы тызэрытыр зы телевизионым плъытэнкӏэ хъун. Ау интернеткӏэ сыдыкӏэ екӏокӏых, тэ тибзэ, тихабзэ къытшӏокӏодыжьы. Тэ мы тырку къэралыгъом, Тыркум нахьыбэ тихьакъи тиӏахьи хэлъ. Етӏанэ дзэр армэ тэкӏо, къэралыгъо ӏахьэхэр армэ тэты, зэкӏэмэ анахь дэгъоу, анахь псынкӏэу, анахь тэрэзэу тэлажьэ. Лъэпкъы ухъуным инэшанэхэр зэкӏэ Тыркум ис адыгэхэр тэгъэфедэх. Ар тэ шъхьафэу зы лъэпкъэу тисми, джай къыбгъодэкӏэу тихьакъи тиӏахьи зэкӏэ къэралыгъом иӏахьи къыхилъхьэу игъэфедэн фаеу тегупшысэ. Ар зы Тыркум ицӏэкӏэ къэсӏощтмэ, Тыркум ис адыгэхэмэ яцӏэкӏэ къэсӏощтмэ, къэралыгъор икъунэу къыдэӏэпыӏэрэп. Дюзджэм, Дюзджэм, етӏанэ Къайсэр университетым адыгэбзэ къутамэхэр къыӏуахыгъэх. Джа тӏокӏырэ тфырэ фэдиз университетым шъэныкъо фэдиз ныбжьыкӏэхэр адыгэ бзэмрэ адыгэ культурэмрэ еджэх. Ау мыхэмэ джы еджапӏэ къызяухыкӏэ сыд ӏэнатӏэ яптыщтыр, сыд ӏофэу яфэбгъотыщтыр? Джа телевизионым фэдэ е журналхэр тиӏэу, е газет, е тхылъхэр къыдэкӏэу афэдэ культур музейхэрэ сыдэ тиӏэхэмэ, ахэмэ ӏэнатӏэ ягъотыщтых. Тэ мы фэдэ тигупшысэхэр пчъагъэрэ къэралыгъом етэхьылӏэх, ятэӏох, тафэтхэуи мэхъу, тыкъягъэгугъэ нахь зи хахъорэ щыӏэп. Ау анахь мыхэр къызыбгъодэкӏырэр, къызытфимыгъэцакӏэрэр, сэ сызэгупшысырэр, Тыркум ис адыгэхэр зэкъоуцохэрэп. Зым телевизион иӏэу макӏомэ, адрэр музей иӏэу макӏо, зыр модрэр иӏэу кӏомэ, шъхьафэу итэкъухьагъэу джащтэ тадэгущыӏэ. Хасэ пстэури зэкӏэ зэдедгъаштэу, зы бжьынтӏыо тызыхъукӏэ, нахь тиӏофхэри лъыкӏотэщтэу сегупшысэ, джары Тыркум ис адыгэхэми мы упчӏэмкӏэ якъэбарэ сэ хэслъхьащтыр. Дина, упчӏэр къыпщыгъупшэжьыгъэщтын хьазырэ тытегущыӏыхьагъ. Адыгэ культурэр, бзэр, хабзэр щыдгъэӏэн пае къэралыгъор икъунэ къыддэӏэпыӏа, шъуздэпсэурэ къэралыгъор икъунэ къыжъудэӏэпыӏа, етӏанэ а шъуздэпсэурэ къэралыгъор, лъэпкъыри адыгэмэ япроблемхэми ащыгъуаза? Тӏуи упчӏэр мырыгъэ. Сыд къепӏолӏэн Израилкӏэ? Типроблемэ тибзэ нахь нахь макӏэу тщэкӏэ, тщымыкӏэу зыхъукӏэ тибзэ нэ зэдэу щыӏэт адыгэхэмкӏэ, нэ культурэ тиӏэт, нэ тхылъ тытхышъут, нэ орэди къэтӏот. Ахэр тибзэ хэкӏымэ къэс тиадыгабзи хэкӏы, тызэрэ нахь макӏэу зэдэу щыӏэт, нахь ӏэшӏэхыуи тидэжь ӏусмэ дахэгъощэт. Израилэ закъоп, адрэ чӏыпӏэхэмкӏи хэти зыщыпсаурэмкӏэ Нахь нахь ӏэшӏэхэу тахэхьат, тибзэ къытщыгъупшымэ. Ащ инаӏэ тэдгъэтын фае. Ик тэ тихасэкӏэ къэсӏощтэ, тикӏэлэ тисабыйхэр зыкӏохэкӏэ kindergarten адыгэбзэ закъокӏэ мэущаӏэх. Ащ нахь школ нэмыкӏрэ ӏэтыгъэ горэм кӏахьэхэу зыхъукӏэ нахь макӏэу мэхъу. Нахь макӏэу мэхъу, инглизкӏэ нахьыбэрэ мэущаӏэтых, хибрукӏэ нахьыбэрэ мэущаӏэтых. Цӏыкӏу-цӏыкӏоу яӏэпэкӏы Ямафэкӏэ зэрэщыкӏэхэрэр зэрэбзэу нахь зэблэхъу, нахь макӏ тытхырэри, нахь макӏ зэратхэрэри, ибэмкӏэ нахь я инглизкӏэ тэтхэ, я хибрукӏэ тэтхэ, ари нахь проблемэу къэхъу. Тхьауегъэпсэу. Джыри Израилэу къытетӏухьащтыр сэ Зекерия синыбджэгъу тызэдэгущыӏэу тикъэбархэр тызэрашӏэ щыт. Шъыпкъэр къэпӏощтмэ, Израиль къэралыгъор адыгэм шӏоу къыдэӏэпыӏэ. Джы Тыркум исыми, хэкум исыми нахь шӏоу къыдэӏэпыӏэ, адыгэ культурэми шӏо инаӏэ къытырагъэты, Зекерияри шӏо дэлэжьэ, хабзэм бзэ дегъоты, къэралыгъом бзэ дегъоты, культурэр щигъэӏэн пае Ма музейхэр дэт, залхэр дэт, урамыцӏэхэр адыгабз, сабый ӏыгъыпӏэм щегъэжьагъэу адыгабзэ еджэх, ахэр тӏэкӏу тапэ итых ӏо сегупшысэ. Тащэгугъо лъэшэу ахэмэ тэ. Ахэмэ агъэкӏодытэп бзи хабзи, ар тицахь телъ. Хьам Кфар-Камэ дэсхэр сэ ренэ сэӏо, роль моделэу мы зы къэралыгъо, адыгэ къэралыгъо цӏыкӏум фэд. Рихьаниехи игъус, ахэми тыщыӏагъ. Адыгэ садикым сабый цӏыкӏухэр арабэу ахэсхэр адыгабзэкӏэ къэгущыӏэу тедэӏугъ. Арабэу дэсмэ адыгабзэ зэрагъэшӏагъэу усэ цӏыкӏухэр къаӏоу тедэӏугъ. Ари ари тхьагъоба, шыкурба, ахэсти зэрагъэшӏагъ. Иншалла нахь утылэжьыхьэт. Тхьам еӏу. Джы непэ адыгэ дунаим шъузхаплъэкӏэу, е къытӏакӏэзэу, е къытхахъоу сы шъулъэгъурэ? Шъорыкӏэ адыгэм анахь проблемэ иӏэр непэ сыд, а проблем тэщтэ шӏокӏыпӏэ фэдгъотын шъоӏуа? Сэӏо, Динэ Хьабэхъу есэгъэблагъэ. Уегъэпсэу. О гукъеошхо тиӏэр тибзэ зэрэкӏодрэ, тихабзэ зэрэкӏодрэ, ар адыгэр лъэпкъыр егъэкӏоды хабзэмрэ бзэмрэ кӏодымэ, лъэпкъыр кӏодын, ар гукъеошхо тиӏ япэ дэдэу. Ай нахь гукъео сызхаплъэрэ ти тызэгурымыӏонрэ. Тӏэкӏу моу нахь тызэдэӏэпыӏэу, нахь гуфабэкӏэ тызэдэгущыӏэу, ти гупшысэхэри тӏэкӏу зэтефэхэми, зы адыгэ ӏофымкӏэ тызэгурыӏоу, шӏу тызэрэлъэгъоу, шӏукӏэ тызэӏушӏэу, нахь тизэгурымыӏоным нахьи тизэгурыӏоныр нахьыбэ къэхъунэу джары сэ сигуапэр. Ай нахь проблем афэдизэу тиӏэу тшӏэрэп, амэ ар проблемышху. Лъэпкъыр кӏодыным нахь проблем сыд уиӏэр, лъэпкъыр зэгурымыӏоным нахь проблем сыд тиӏэн. Афэдиз дэдэуи кӏо загъорэ тигу дгъэкӏодынэп сэӏозэ мы бзылъфыгъэ акъикӏыщтхэмэ япае бзылъфыгъэ боу акъикӏхэри тиӏэх, хэупхъухьах мокӏэ-мыкӏэ. Мары сэ яакъикӏхэри телъхэу мы шъугу шъумыгъэкӏод, мыр Къэлъагъуа? Къэлъагъуа. Ары къешӏакӏоу, ӏялэхэу, лӏыбланэхэу къешӏакӏоу тетыр ар Алманием, Джэрмэным дэс, амэ Сурием щыхъугъэу, зао хьалэбалыкъым кӏуагъэу, джа фэдиз хьалэбалыкъым хэкӏыгъэу, афэдизыр илъэпкъ щыгъупшагъэп. Мары джым фэдэу иӏэ къикӏы Сурэтхэр дахэу ар иӏэ къекӏызы, джа джа сыд зэӏущыӏэ щыӏэми, джа фэдэу рэсым дахэхэр Сафа Мыкки ыцӏэу Сурием щыщ. Итӏанэ модрэри, ари Сурием щыщ, Ярэ Лӏыбзыу еӏозы, ари дэхэ дахэу, дахэу рэсымхэр ешӏых, иӏэкӏэ егъалэх. Ари джа фэдэу Тигу дгъэкӏодын фаеп, тыкӏодыщтэп мы фэдэ бзылъфыгъэ ӏушъэхэр тиӏэмэ. Тӏуанэ ти гъэшӏуагъэ Тинэ Абдзах, ар Суэдым зы Тинэ, илъэс. Тинэ къэтхэ, сэлам къышъуехы. Ари къэдаӏорэмэ ащыщ, тэри мыкӏэ сэлам фетэгъэхьы, Тинэ, уипчыхьашӏу тӏон. Ори тыпфэгушӏо. Къишӏыгъэр и мыстыр рэсым дахэу Къишӏэм ай мэхьанэшхо иӏэу бзылъфыгъэр тафэдэу сыхьатри ыгъэуцуизэ хэкум зэрэ зэрэплъэрэм фэдэу ар зилъэс тӏоирэ тфырэм нинахьыбэ хъугъэу Сведым ис. Ар лъэпкъыр щыгъупшап, лъэпкъым иужь итэу фэлажьэ. Ар зы тигу дгъэкӏодын фаеп, джы мы уахътэ тызисми уигу афэдизэу умыгъэкӏод Елмэз Туркием. Хьау, згъэкӏодрэп. Тинэм Сведы щэпсэу пӏуагъэ изэкъопцӏырагъэу джа фэдэ игукӏэ ыпсэкӏэ лъэпкъым фэлажьэ, тхьарегъэпсэу есэӏо, адыгэм зы гущыӏэжь горэ иӏ. Губгъом иты чъыгыми мэзымкӏэ зещае еӏо, арызы аи лъэпкъымкӏэ зыкъыфищэягъэу иӏэ хифэрэ хигъанэрэп, таразэ фэхъу. Мы Америкэми тиӏ джым фэдэу рэсым дахэхэр ишӏэу, сурэт дахэр ишӏэу Хайсам къушъхьэ ыӏозы мафэ къэсэ зыгорэ къыредзэ аи Ордынми Тамара Азмэт еӏозы аи дахэу адыгэ сурэт дахэхэр Фейсбукым къыредзэх. Акъикӏ, акъикӏ зиӏэхэр дахэу, дахэу мы интернетымкӏэ къагъэлъагъох. Арзы телевизионыр афэдиз дэдэу проблем зэпчы. Мары нахьыбэри телевизион еплъхэрэп. Джы мы о къебгъэкӏокӏрэ Елмэз телевизионым ни нахь уасэ иӏ. Зэкӏэри джым фэдэу телефон цӏыкӏум еплъхэу къакӏухьэу дэтхэнэхьа Зыцэ унэм щысэу, есэу телевизионым ӏусыжьэу уахътэ яӏэп, мары тхьаегъэпсэу мы пшъэшъэ цӏыкӏоу ныбжьиӏэу Динэу къытхэсым уеупчӏыми аи нахь ишӏэн. Телевизионым нахьи хьыджым о къебгъэкӏокӏырэ нахьышӏу. Мы телевизионым анахь тызфенэцӏырэр джынэ сабый кинохэр ары. Джар ӏуахызэ сабыри пагъэтӏысхьазэ пчэдыжьрэ щэджагъо нэс сабый цӏыкӏухэр пэлъых. Афэдэ зы амал тиӏэмэ айд бзэр къэтыухъумэным ишӏуагъэ къикӏын ӏоу тегупшысэ. Ащыгъум зы къэбар дахэ горэ къэсӏощт, япэ дэдэу къэсӏон. Мыр къэсӏонэп. Ащыгъум лъэшэу тигуап. Джы Нью-Йоркы зы адыгэ бзылъфыгъэ зэӏущӏэ организation щыӏэ ӏутхынэу ары тызфежьагъэр. Япэ дэдэу ар кӏо бзэр мыкӏодынэу, хабзэр мыкӏодынэу апэ дэдэу тызлъыхъурэ мы Сурием Сурием япэ дэдэу ар япэ ит нэпэм иӏэу ти адыгэ ӏялэу колледжым ӏяхьащтэу ахъщэ фаеу еджэнэу емыджэшъоу ахъщэ имыгъотрэм хьыджай ипэрэм зэрэӏихьи къыӏэкӏыфэ хьыджай тэ тыдэӏэпыӏэнэу джай фэдэу организation ӏутхыщт. Зы закъо тыфай тыздэӏэпыӏэщтым къытфишӏэнэу. Интернети щыӏ, тэри фэдгъотыщт хабзэмри язгъэшӏэщтхэри ахэми Асфар фэдэу, титхьаматэ Асфар фэдэу аи телъэӏунзэ, телъэӏуни лазым аи ригъаджэхэу бзэри арагъэшӏэнэу ходжэхэри къытхэтых, къытхэхьащтых. Зы тызфаер тыкъызэӏэкӏощтэп иухыфэ, еджэни, иколледжи сыди бзэр зэригъэшӏэщт. Ибзэ ишӏэн фае. Къытхэнзы, джары. Тыдэӏэпыӏэщтэп бзэр зэримыгъашӏэ. Тэрэз. Игъэшӏэнэу уахътэ игъотын фай, тэ ахъщэкӏэ зыфаемкӏэ тыкъызэӏэкӏощт. Ар Тхьашъуегъэпсэу. тыфежьэщт, Тхьэм иӏомэ, бэ къытсӏигъури, бэ зигу зэӏуари, джай нэпэмикӏэ тафэдэу къэтӏэтыжьын тибзэрэ тихабзэрэ. Тхьамафэм зы сыхьат горэ къытатын фай, хъоджи къафэдгъотыщт, бзэри мары Ларисэ риӏуагъ сэ сыкъышъухахьащт, Къэбэртаикӏи фаехэмэ къэдгъотыщтых, Абэдзахэкӏи фаехэмэ къэдгъотыщтых, амэ бзэм еджэнхэу тхьамафэм зы сыхьатэ къытатыщт. Джары тызфаер. Нэпэмыкӏэ тыкъызэӏэкӏощтэп, тэ едгъэджэщтых. Ларисэри къэдаӏохэрэмэ яхэт ай сэлам къыхетыжьы, къэпӏуагъэхэр зэхихэщтым. Ицӏэри къэдгъотыгъ, цӏэри Тхьэм рахьмэт дахэ къырет, Натхъо Къадыр къытфиусыгъагъэу Ныхасэ фэтыусыщт. Машаллахь. Мы къэбарыр тхъагъо дэд, гушӏуагъэ дэд, тхьашъуегъэпсэу, тигу хэшъуӏэтыгъ, къыдэшъучъыягъ, Нью-Йоркы бзылъфыгъэ хасэ зэхэшъучъэнэу. Ар дэгъу дэд. Етӏанэ маа Тыркуми тыгъопчыхьэ бзылъфыгъэ хасэм итхьаматэ Шоген Эминэ къихьэгъагъ. Джахэри зэнэӏуасэ шъузэфэкӏымэ, шӏоу шъузэдэлэжьэн ӏоу шъуиамалхэр Нью-Йорк изакъоп, international тшӏыщт. Тхьэм еӏу. Ащыгъум Тыркумкӏэ сэ сыд къыстелъхьэми, сыдыпшэдалъхьэ къысфэшъушӏыми сыхьазыр. Сигурэ сипсэрэкӏэ. Ахэр support хэу ахэри хэдгъэхьащтых, о бзылъфыгъэ заӏеп, кӏо къыддэӏэпыӏэнхэу support яфэтыусыны, хъулъфыгъэхэри къытхэхьащтых. Тхьэм иӏомэ, кӏо джар япэ дэдэу бзэр ядгъэшӏэнэу едгъэджэнхэм джа ыужы тихьанэу ары. Тхьэм къыжъудегъэхъу, Тхьэм къыжъудегъэхъу, тэри хъулъфыгъи бзылъфыгъи зэхэдз тиӏэп, сыд тыӏэ къифэми тыкъышъукъот. Къэбар дахэ къытфэпӏотагъ, тхьауегъэпсэу. Мариет, о къеблагъ. Тхьауегъэпсэу. Тэри хэкужъымкӏэ ныхаси тиӏ. Нартмэ афэдэу тэри тибзылъфыгъэхэр зэхахьэшъ, мэгупшысэх. Тхьэм ыӏомэ, тызэдеӏэн тӏомэ, амал тиӏэщт, тыкъыжъудеӏэнэу. Тэри Къыдэӏэнэу ари о уцӏэ. Адэ тыхьазыр, тыхьазыр. Ау апэ упчӏэу къэптыгъам къыфэзгъэзэжьымэ, ай иджэуап къэстыжьын фаеу мэхъу. Ары, еблагъ. Мары джынэ зыфиӏуагъэ сурэтышӏэ бзылъфыгъэхэри, нэмыкӏхэри, ахэмэ сэри лъэшэу салъэплъэ, садэлажьэ. Ытӏани гъэшӏэгъоны мары Сириеми, Иордунми афэдэу сурэт рэсым шъоӏо, тэ Тыркуми сурэт тэӏо. хьазырэ сурэтышӏхэр Хъомэ бэ дэдэ щыӏ, ай лъэшэу интернетым ишӏуагъэ къэкӏы, джа къызэрэрагъэуцорэмрэ зэрэзэхэш зэрэзэрэшӏэхэмрэ. Къэгъэлъэгъонхэр зэрэтшӏырэмрэ кӏо къэшъошӏэжьи, Майкъуапи къитщи зы къэгъэлъэгъон заулэ къэкӏуагъ, Тыркум, Стамбули, Анкараи, Дюзджи къыщагъэлъагъотыгъ. Джащ фэдэ къабз Стӏашъу Юри Америкэм къакӏуи илъэс тӏокӏ ыпэкӏэ щыкӏагъ. Ари къэгъэлъэгъу. Афэдэ зэпхыныгъэр ары шъыпкъэу лъэпкъ гупшысэри, ежь адыгэ цӏыфым къымышӏэжьырэми зэрэадыгэ джай къегъэущыжьы. Культурэм и кӏуачӏэшхо. Непэрэмджэ дахэу тыкъашъо зэкӏэхэмджэ ар нахь псыкӏэу къэтыубытыгъ шыкур. Адыгэ сабый къэмышъожьырэ тиӏэп тэдырэ зыбгъэзами. Къинми псыкӏэми зы орэд гори зэхихынэу къыӏожьышъут. Етӏанэ зыгори къыӏошъут ар шыкур, ау куоу уехынышъ ежь Рыгушхонэу, сыадыг ыӏомэ, къэгущыӏэнэу, адыгабзэкӏэ сыадыг ыӏомэ, илъэпкъ рыкӏуагъэр ышӏэнэу, джа тыздэлэжьэн ӏофэу сыда пӏомэ, шӏэныгъэ ищыкӏагъ, шӏэныгъэр ебгъэшӏэн фай. Емыгъашӏэу тэ сабыим тэ къыхыт, нахьыжъми ашӏэрэп. Ар къызэрыкӏыгъэр кӏо тызэрэзэхэмыхьэтыгъэ политикэ ӏоф ар. Тызгъэохъурэр, сэ сӏорэр джынэ десэгъаштэ, зэгурыбгъонэр ау кӏо Улъыкӏуатэмэ, акъыл хэпхын фаеба къыохъулӏэрэмрэ къыорыкӏорэмрэ акъыл хэпхымэ, цӏыф нэбгырищ плӏы зэгурыӏомэу яакъыл зэхалъхьэмэ, зэгурыӏо щыӏэмэ, джай уедэӏут. Зыгорэ уапэ нахьыжъ го ибгъэуцони ыӏорэм уедэӏун фай, нахьыжъхэр зэхэхьэ. Нахьыжъмэ афэмыгъэцакӏэрэмэ, нахь ныбжьыкӏэмэ ар агъэцакӏ. Уиакъыл зэхэмылъэу, уигулъытэ зэхэмылъэу хъутэп. Ар зы. Ятӏонэрэмкӏэ сэ лъэшэу сызгъэгумэкӏырэ Мыщ фэдизэу тыкъызэлыжьыгъэм непэ сыадыгэп, сэ сыбыслъымэн зыӏохэрэми сагъэгумэкӏы. Ар пэбгъэуцужьынышъ, сэ сыадыгэп, сихабзи сыфаеп зыӏорэр удэлэжьэн фай, тӏэкӏу гурыбгъэӏон фай. Ным адыгэу къылъфыгъэмэ, адыгэу къэхъугъэмэ ар зэблэпхъун Тэрэзэп ар, зыми диштэрэп, Тхьэм ыпашъхьэкӏи, хэт ыпашъхьэкӏи, укъэзылъфыгъэ лъэпкъым пашъхьэкӏи. Ари проблемэу тиӏэмэ ащыщышъ, ар къызхэкӏырэ шӏэныгъэ зэрямыӏэр ары. Ар сицахь телъ. Ялъэпкъ пай шӏэныгъэ зэрямыӏэр ары. Къызхэкӏыгъэмрэ къарыкӏуагъэмрэ рыгушхонхэу непэ зэкъотхэу зы кӏуачӏэ яӏэу зэрамылъэгъурэр ары адыгэхэмэ зэритэкъуахьыгъэр ары. Джари типроблемэмэ ащыщ. Мыдрэ бзылъфыгъэ сурэтшӏэхэр зэкӏэ сэшӏэ, ярэхыбжьи кӏуати сыгушӏуагъ ар Майкъуапэ къакӏоми тыӏокӏэ. Тыркум щыӏэ сурэтшӏэхэри тинэӏуас, пшъашъэхэр хъупхъэ дэдэу ар къызкӏасӏорэр тӏани емыджагъэхэу ежь агукӏэ къикӏыгъэу нахьыбэрэ мэлажьэ. Мары Ардунми афэдэу ай феджэхэу школхэр яӏэхэу сыдэу щытэп, ежь зэрагъашӏэ. Тэ хэкужъым сабый цӏыкӏум щегъэжьагъэу ебгъэджэнэу иӏэх еджапӏэхэр, сурэт шӏыным пая, къэшъоным пая, театрэм пая, шъхьафэу музыкэм пая лъэшэу а лъэныкъомкӏэ тикъэрал лъыкӏотагъэу щыт. Ай къыхэкӏыкӏэ бэ тиӏэ сурэтшӏи. Адыгэу ахэтэ макӏэ амэ сурэтшӏэу тиӏэба, ари проблемэ ин шъыпкъэ. Джащтэу зырызэу щыӏэхэр сэри сэугъоижьышъ сигуапэ, джыни алъэплъэ, зэкӏэ непэ къытэплъэми ясэӏо, искусствэм, культурэм, бзэм зэкӏэ зэпхыгъ ахэр зырызэу зэпыптхъынэу, зэхэпхын плъэкӏынэу щытэпышъ, а лъэныкъомкӏэ Тэдрэ щыӏэ адыги зэгурыӏот ыкӏи зэгурыбгъэӏони фай, Кфар-Камэ фестивалэу щашӏырэхэм ихьатырджэ цӏыфэу рагъэблагъэмрэ еврей джуртэу къакӏорэмрэ телевизионым я хэгъэгум пчъагъэрэ къыгъэлъэгъуагъ Айбек Нэпсэу ышӏэрэри адрэ Шэуджэнхэми зэкӏэмэ ашӏэ, зэкӏэ тыщыгъуаз, зэкӏэмэ тарэгушхо. Джа фэдэ ӏофым удеӏэн фай ухэтми. Так что зэкӏэми тафэраз. Хьаткъо Ража, сэлам къышъуехы, Мамэт Эмин, Къайнар, Рамис Дору, етӏанэ ми сынэӏэ тезгъэты сыфэе, къэслъэгъухэрэ къэсэӏо. Израилкӏэ зыдгъэзэн, Дина, адыгэм анахь проблемэ иӏэу сы плъэгъурэ о? Къеблагъ. Зэхэхьанэу къекӏы, фестивалми къызэриӏуагъэм фэдэу Мариетым, зэхэхьанэу къекӏы, зэдэущыӏэнэу зэкӏэ хъулъфыгъэ закъобги бзылъфыгъэ закъобги янахь проблемэу тиӏэхэмэ ящыщэ сэ сидэжьгэ мы фэдэ зэӏукӏэныгъэхэр къэфу зыхъугэ, я зэӏукӏэн, я фестиваль горэ щыӏэн зыхъугэ, нахь пылэжьахьхэрэу хэтхэрэ, нахь хэтынэу мыхъухэрэ ныбжьыкӏэхэрэп. Ныбжьыкӏэу яхэу, ямыущаӏоу нахь хэлэжьахьхэу хэтхэрэ макӏэ. Иншалла нахь бутхъут, нахь бэ ныбжьыкӏэ пылэжьахьынэу, нахь тэры яужым сабыйхэр зипӏытхэ, тэры яужым ядэущыӏэтхэ. Си иншалла нахь ныбжьыкӏэ боу слъэгъоу сыублэт яхэтулэхэмэ. Мэ тӏэкӏу гъогу къытерэт оӏо. Арба? Тэрэз. Джари зы гупшысэ гъэшӏэгъон. Джы адыгэм ипроблемэ тырегущыӏэ. Тигу дгъэкӏодырэп мыхэмэ тарегущыӏэ зыхъукӏэ. Упчӏэми хэтэу хахъо шъулъэгъурэ сэ лъэпкъым анахь сызгъэгушхорэр ныбжьыкӏэхэр ары. Ныбжьыкӏэхэр тэ тилъэхъанэм сэ моу сыныбжьыкӏэу джэгухэмэ сыдэ сазхахьэ зыхъум, сэ сыкъызщалъфыгъэ районым чылэ абзэхэ чылипшӏ иӏ. Хьаӏерым зы пщынэо закъу тиӏагъэр, зы закъо. Чылэ пэпчъ джа ерагъэу джэгухэмэ тщэу, джар дэмысыгъэмэ адыгэ джэгур уцуным нэсыгъагъ. Джы непэ къызнэсыгъэм мо чэзыум ныбжьыкӏэ хэтхи, пшъашъи, шъауи зэкӏэ пщынэр зэпеӏэхэу дэхэкӏае къеух, профессионал дэдэу къэшъох, етӏанэ еджагъэх. Етӏанэ зы лъэпкъ нишан цӏыкӏухэр къыряхьакӏы тэ щыӏэхэми, яадыгэ гупшысэ ныбжьыкӏэхэмэ къэущыгъэу сэлъэгъу, джай лъэшэ сырегушхо. Ау ма Динэ къызэриӏуагъэу, Истамбулкӏи хасэхэр тызэрэгъои зыхъукӏэ ныбжьыкӏэхэмэ тӏэкӏу нэжъ-ӏужъхэр сӏон ныбжьыкӏэхэмэ Пшъэдалъхьэхэр фяшӏэу хасэ ӏофы хъун, лъэпкъ ӏофы хъункӏи, тӏэкӏу ипэ рягъащэу ыкӏи рягъасэу хэтыхэмэ нахь дэгъоу сеплъы. Загъорэ ныбжьыкӏэхэр зызэхэсыугъуае тызэхэгущыӏэхьэ зыхъукӏэ, Динэм къызэриӏуагъэм фэдэ икъунэу ныбжьыкӏэхэр тэ е шъукъытщыгугъурэп, е Мы фестиваль хъун, зэӏукӏэ хъун, конференс хъун, мы фэдэ ӏофхэмэ тахэжъугъэлэжьыхьэрэп яӏо ядесэгъаштэ. Тхьэм ӏомэ тэ джырэ къынэуж ай тынаӏэ тедгъэтэ хъущт, Дина. Ныбжьыкӏэм иӏом шъуедэӏун фай тэрэз. Динэ ныбжьыкӏэмэ агу илъэр а къыӏуагъ. Асфарэ, ар сэ икъэгъащэм къысщыгъупшэжьырэп, Асфарэ мыстым къамэ горэ мыст сыдраӏорэ Кхъэ горэм халъхьажьынэу мо ӏэтыгъэ мыст горэ фяшӏыба? Асрэн ар Ары. Асрэн. Зы къамэ горэ дэслъхьанэу зы ныбжьыкӏэ горэм сыкъигъэуцуи ыӏуагъ, мы дэплъхьагъэр ыӏуагъ Чайнэм щашӏыгъэ шэжъый къамэ ыӏуагъ. Мыр илъэс пчъагъэ зыхъукӏэ къызӏырахыкӏэ мы чайнэмэ мы сыд ӏофэ щыраӏэр еӏоны е чайнэмэ якӏэныжьыгъэм фэдэ ягъэфедэн ыӏуагъ, джа фэдэр яупсыщт. Сызегупшысым тэрэз иӏуагъ, ар сэ щыгъупшэжьырэп, гупшысэ тэрэз ныбжьыкӏэхэми яӏорэр уедэӏун фай. Ар тэрэз дэд. Джы непэ технологие зыфатӏорэм мары тызэригъэгъотыгъ, адыгэхэр къытэплъых, афэдэ амалышӏухэр технологие бгъэфедэмэ амалышӏу дэдэхэр къуетыхэу. Интернетым узыхаплъэкӏэ Адыгэ хабзэм емыкӏоу, адыгэ хабзэм къимыштэу зекӏуакӏэхэри хэшъолъагъоха? Мы интернетри унагъом щыщэ хъугъэ, ашӏэми къыхэхьагъ, ари ма ини цӏыкӏуи, хъулъфыгъи бзылъфыгъи зэкӏэ мыхэмэ яплъых, джакӏэуи зы адыгэ дунай горэ щекӏокӏэу. Джа интернетым щекӏокӏырэ дунаим таштэ шъухаплъэрэ? Дина, о сы къепӏолӏэн? Уегъэпсэу. Кӏо, интернетыр насыпышху. Джы адыгэхэр зэкӏэри мы дунаим тетыр марба тызэӏуегъашӏэ. Кӏо, интернетыр дэгъуи хэлъ, дэйи хэлъ. Хабзэкӏэ сеплъмэ, емыкӏунэу, хэбзэнычъэу бэ хэсэлъагъо. Тафэдэ емыкӏунэу плӏомэ, гущыӏэм пае гущыӏэ мыхъунхэр зэраӏоу, етӏуанэ тӏэкӏуи зэхъонхэу, ай фэдэу адыгэ. Мо мыстхэр щыӏэх, сайтхэр щыӏэх. Тӏэкӏу джа фэдэу зэтехъуапкӏэхэу мыхъунхэри зэраӏоу. Ар хабзэми екӏурэп, хэбзэнычъэуи сеплъы. Егъашӏэм хабзэм узэхъоныщтмэ, зыгорэм мыхъун горэ пэплъэгъуамэ, уукӏытэрэба инахьыбэр аӏощтыгъэ. Мы фэдэу зэпырахыжьэу, мыстэу сыдэу зэхъонхэу ар хэбзэнычъэ дэдэу сеплъы. Итӏуанэ мыхъунэу хэслъагъорэ хабзэм тиунагъо тиӏэри, тишхыщтри, тихьалыгъу ӏахьэри хьайнэпагъ къэбгъэлъэгъоныр. Уахътэу джы тызэрытым мыдэ мыр тэшхы, мы тӏэкӏум тыщэшхэ, мыр тыщэтэлъэ, мыр иӏо ар хабзэу сэ сеплъы. Хабзэми уемыгупшысэу тхьамыкӏэ дунаим заом хэгъэгухэр щыӏэх, хьалыгъу уасэ ямыгъотэу. Ахэми уагупшысын фай. Ахэми хьалыгъу ӏахьэ ямыӏэу тэ мы фэдиз ӏэнэр къэдгъэуцоу тэ мысэу ари хабзэп. Тихабзэкӏэ хьайнэпэшъу мы фэдизэу уидэшхын утегущыӏыхьанымрэ Тхьэм къуитам укъытегущыӏыхьанымрэ ежьхэм язакъоу цӏыфхэмэ яшӏэщтымрэ о къэбгъэлъэгъоныр хабзэу хэлъэп. Амэ о интернетым тэ дахэу хэтхэр дунаем зэкӏэ тызэӏуигъэшӏагъ, типроблемхэм такъытегущыӏыхьэ, тихабзэхэр нахь тыкъытегущыӏыхьан, тибзэ зэрэкӏодырэм нахь тыкъытегущыӏыхьан, адыгэм тафэдэу тыдэӏэпыӏэн тӏоу джа фэдэу тыгущыӏэнэу кӏэ джар нахьа интернетыр зыфэдэгъур, амэ тиӏэмрэ тимыӏэмрэ тимыхабзэрэ ахэр къагъэлъэгъон фае. Тэрэз, тэрэз, тхьауегъэпсэу. Тэ дэгъух, тэплъыхэрэмэ мыхэр зэхяхыщтын Тхьэм ӏомэ. Мариет, еблагъ, о сыхэплъагъорэ интернет дунаим? Тхьауегъэпсэу. Тэрэз джа шъхьаджи ежь ищыӏакӏэ, игъэсакӏэ, иӏэдэбныгъэ, идунай еплъыкӏэ елъытыгъэу зэщымыщэу бэу къехьэ интернетым. Непэ цӏыфэу ыгу ыгоп ар, иакъылджэ, ыгуджэ зэтырахы цӏыфхэр непэ. Зэр диным рищэнэу фай, адрэр сэшӏа нэмыкӏ гом дищэнэу фай, зэр зы философие гом хищэнэу фай. Цӏыфышъхьэр уасэ иӏэу хъугъэшъ, джар шъхьаджи ежь зэрищэлӏэтым ыуж итхэшъ, сыгу ягъэу сэ афэдэу пкъы зимыӏэу, яакъылкӏэ мычъэпхъугъэу къихьэхэрэмэ интернетым къянэкъокъута, зэтезыхынэу, зыкъозыщэнэу фаер бэшъ, хагъэукъох бэрэ. Психологием сыфэгъазэ, тӏанэ нэмыкӏ динмэ арэхьэх, нэмыкӏхэ адыгэхэр. Адыгэхэри, адыгэхэми непэ джар проблемэу тиӏ мо шӏэныгъэу яӏэрымрэ арагъэшӏагъэрэ имыкъоу зыгорэм къыриӏорэмрэ зыгорэм еджагъэмрэ нэмыкӏ сэшӏа, нэмыкӏ дунай, нэмыкӏ менталитетым епхыгъэу ар нахь псыкӏ, ар нахь дэгъу, ар нахь гъэшӏэгъон, ар нахь цивилизован, ар нахь непэрэмджэ щыӏакӏэм дештэ ыӏошъ, бо тикӏалэхэр зэбгырэкӏых, зыгорэмэ ахахьэх, зыгорэмэ къахэкӏыжьых. Джар интернетым Къыхихынэу, хэдэнэу иӏ амал, ау тэрэзэу хадэхэрэпышъ, тикӏалэхэр зыгъэкӏодырэм ари зэу щыщ. Имыщыкӏагъэу, тыгу римыхьэу ашъхьэ зыгорэ къыралъхьэ, ашӏошъ мэхъу, фанатик мэхъух. Адыгэ ӏофкӏэ фанатик хъоп, нэмыкӏ ӏоф гомкӏэ фанатик мэхъу. Джар зэу проблемэу щыӏ, ар арэу ежь ай узэрефрикъутэ сэкӏэрэгоп непэрэмкӏэ. Ежь акъыл иӏэн фай хэтми. Арау тызэрэзэнэсырэмрэ тызэрэзэхахьэмрэ тиадыгэ къэбар, нэмыкӏ къэбар, зэкӏэ дунаим щыхъурэр тиуахътэ имыкъоу зэдгъэшӏэнэу, тылъыплъэжьынэу сэшӏа, зыгорэ тӏэкӏэкӏымэ тылъыӏабэу, тыгуаӏоу зэтэгъашӏэ, непэ мырым фэдэ щызекӏуагъ, мыщ фэдэ щыхъугъ тӏоу. Етӏани тролль аӏошъ, провокатор аӏошъ, бэ къытхахьэ, машӏо къытхидзэу мышъыпкъагъэ горэ къыӏоу, зэрэдэе шӏэзэ къыӏомэ, ай щызэцӏэцӏэжьых, щызэпэуцух, яшӏэныгъэ имыкъуми, зэнэкъокъунэу фежьэх, щызэрэшхыжьых. Ари Культурэ горэ, цензурэ зыфаӏо зыгом къыгъэуцунхэу щыӏэп, интернетыр тӏэкӏу се бэдэдэ зыми сыхэгущыӏэжьэп ары. Дискуссиешхо горэ щыӏэ зыхъукӏэ седжэмэ сэлъэгъу, япӏуагъэджи ямыӏуагъэджи зэхахтэп. Атхьакӏумхэр кудагъэх, ашъхьэхэр кудагъэх. Зэхахтэп, ау седжэ сыда пӏомэ шъыд гупшыс непэ къыщырекӏокӏырэ, шъыд проблем непэ зэрыгущаӏэхэрэ, шъыд еплъыкӏми, тэдэ къэкӏырэм иеплъыкӏэ сӏонэу, анализ сшӏынэу, сегупшысэнэу, тиӏоф къэзгъэохъутымрэ тилъэпкъкӏэ къытэгоотымрэ къызкъокӏытым сигъэгумэкӏэу седжэ нахь, зыгорэ япӏожьыкӏэ къагурыӏонэу зэхэзымыхэу бэ тхэтэ. Адыгэхэмджи дэеу зэдэгущыӏэжьхэу зыгорэхэр къехьэ, ар лъэш дэдэу сыгу къео. Пцӏы зыусырэм ипцӏ аштэуи мэхъу. Аджай тӏэкӏу уфэсакъын фай, тэр-тэрэу тызфэсакъыжьын фай. Шъхьаджи зы гъунэго иӏэн фай, ӏэдэбго, гъэсагъэгом, хабзэгом къыгъэуцун фай, джыны иӏуакӏэу непэ дахэу зыкъэогъэлъагъо. Джар модэ фэдэу къежьагъ ар. Непэ зыкъырахыни, зыкъагъэлъэгъони, непэ дахэу щыӏакӏэ горэ. Моджэ заоу кӏоу о дахэу зыкъэогъэлъагъо, джари цӏыфыгъэм диштэрэп. Джары проблемэу тиӏэр. Тхьауегъэпсэу. Израилкӏэ зыдгъэзэн. Дина, о сыхэплъагъорэ интернет дунаим? Джэнэмрэ Мариетымрэ ядэсэгъаштэ. Къэсӏорэгъо закъо сэ нахь дэгъоу хэсэлъагъо технологиерэ интернетрэ нахь нахь макӏ хэслъагъорэ дэеу. Хиг дэгъоу хэслъагъомэ ащыщ горэ Хиг корона зэрэщыӏагъэмкӏэ, технологиери зэрэщыӏэрэмкӏэ нахь ӏэшӏэхэу унэм ущылэжьэшъут. Хиг унэм ущылэжьэты зыхъукӏэ нахь ӏэшӏэхэу уихасэ ухэсэт, цӏыфмэ нахь уаригъусэт. Хиг фэдэкӏэ нахь макӏэу нэмыкӏырэмэ уахахьэу зыхъукӏэ, уиунагъуи уичыли нахь иу упылэжьэшъут, нахь ӏэшӏэхэуи уадэущыӏэт. Икъэфэрэгэ фэдэгэ бэкӏае синыбджэгъухэу унэм щэлажьэх, унэм исхэу нахь нахь коими дэсых, нахь чылэми хэсых, нахь чылэми хэущыӏэнхэу мэхъу. Опсэу. Ти непэ гъэшӏэгъон бзылъфыгъэ мэфэкӏ мафэу зы адыгэ хасэ горэм итхьаматэ сурэт горэ къыридзагъ. Кӏо къэзгъэлъэгъощтэп ау. Зы адыгэ бзылъфыгъэ шым тесэ зы адыгэ шыу тӏэкӏу шым мощтэ зыфиуфагъэу сэлам рихырэм фэд бзылъфыгъэм, ау тыритхагъэр Тыркум фэдэ адыгэм Тыркум фэдэ бзылъфыгъэм уасэ фэзышӏырэ лъэпкъ дунаим тетэп еӏо сурэтэ адыгэ сурэт. Джы мы интернетыр Мариетэ къызэриӏуагъэу пцӏымрэ шъыпкъэмрэ зэуасэ хъужьыгъэуи мэхъу. Шъхьадж къихьэрэри ежь ишэн-хабз къигъэлъагъорэр, шъыпкъэр пӏощтмэ. Етӏанэ тыгъопчыхьи къеӏуагъ, джы сымадж, сымэджэпӏэм хэлъ моу е сымэджэщым операцием ихьащт. А операцием лӏыжъ ныо сыдми а исурэт цӏыфхэмэ ябгъэлъэгъунэп, джар тырехызы, шъукъыфэлъаӏу еӏо къыредзэ. Мо Зэчарэ тэ щылъ? Емыкӏу. Етӏанэ хэтыр ишъузы къыщэтхъу, хэтыр илӏы къыщэтхъу, хэтыр ишъау, ипшъашъ къызэрэпӏуагъэу мы сэ анахь сымыдэрэр, нахь сигу хэзгъэкӏырэри Динам, Динам къызэриӏуагъэм фэдэ, ӏанэм пэсыхэу е зы ӏашӏу яшхы, зы зы гъэшӏэгъон горэ яшхы зыхъукӏэ, къызырядзэкӏэ ар лъэшэу сыгу хегъэкӏы, сыфэгубжы ыкӏи сэр-сэрэ дунаим ар зыгъоти зымыгъотыхэри шъухэри щыӏэх. Арызы ай къегъэлъагъорэр хэтрэ цӏыфми зэрэгъэ тэщтэ ягъэсагъэми джай фэдэ рекӏо, етӏанэ джа интернетри цӏыфым игъунджэ къегъэлъагъоу сегупшысэ. Ау интернетыр дэгъу, технологиер дэгъу, шӏокӏэ дахэкӏэ бгъэфедэмэ, ма къэралыгъунэхэр иӏэтыгъ, тызэрегъэгъоты. Етӏанэ шӏэныгъэр щэфыжьэп, узлъымыӏэсын шӏэныгъи щыӏэп. Зыбгъэсэщт пӏоми бзэмкӏи, хабзэмкӏи материал мин пчъагъэхэр илъых. Тшыпхъу лъапӏэхэр, сыхьатрэ ныкъорэм тыблэкӏыгъ. Кӏо тибзэ къызэрикӏокӏэу, шъори къызэрэшъуӏуагъэм шъугъэм фэдэу адыгэ бзылъфыгъэм инэкӏэ темэ пчъагъэмэ таригущыӏагъ. Сэ Къуекъо Асфар къезгъэблагъэ сыфай, сыда пӏомэ мы бзылъфыгъэхэмэ адыгэ хабзэмкӏэ, адыгэ дунэем, адыгэ лъэпкъым иуаси ичӏыпӏи ащ фэдизрэ къэсӏошъун ӏо сыгугъорэп. Арзэ Асфар уипчыхьашӏу. Уипчыхьашӏу, тхьамэтэ маф, уипчыхьашӏу. Лъэшэу тигуап укъызэрэкӏуагъэри, тхьауегъэпсэу. Пчъашъхьэ темэ пчъагъэмэ таригущыӏэгъэу, гущыӏэр зэ къыпфэзгъазэ сыфай, зыгорэхэр къытӏэкӏэзыгъэхэри бэщтын, етӏанэ мы адыгэ бзылъфыгъэм, адыгэ хабзэм, адыгэ лъэпкъым ичӏыпӏэрэ уасэ зэрэфирышӏырэ сыдрэ зэкӏэ къытфэпӏуатэмэ. Чыпхъугуащэхэмэ, мы исхэмэ яцӏэкӏэ адыгэ бзылъфыгъэхэмэ къяпӏощтыр щыӏэмэ, тыкъодэӏунэ тыхьазыр. Тхьаегъэпсэу, тхьамэтэ маф. Тхьамэтэ бзылъфыгъэхэу зыдэгущыӏагъэхэми лъэшэу сафэраз, къаӏорэр лъэшэу икъугъэу щыт. Джы тыгъуаси непи сыоплъышъы зыгорэу сыгу къэогъэкӏыжь. Мы къэтынэ зеугъажьэм Хьакӏэко Алый иорэд бзылъфыгъэм фэгъэхьыгъэу джы къепӏожьыгъ. А Хьакӏэко Алый къыздеджагъ сэ, ащ ышнахьыжъи къыздеджагъ, мы Кукэнэ Муратри ари къыздеджагъ. Джа тычӏэс зэгъум университетым кӏалэу чӏэсыр макӏэу бзылъфыгъэр хъоигъэ. Ати Хьакӏэко Хьамедэ къызыкӏоджэ мы Кукэнэ Муратэ къыриӏотыгъ, шъоум хэс, шъоум хэс ыӏотыгъ. Афэдэ къэб пчыхьитӏу хъос о, машалла, бзылъфыгъэ куп ӏотэ къокӏыгъэ дахэу зэблэощы, лъэшэу сей сыпфэраз. Ыджы Мадини къыӏуагъ, хасэр, ныхасэр кӏо сэ сыздэлэжьагъэу, сызтелэжьыхьагъэм елъытыгъэу, кӏо нартымэ шӏукӏае садэлэжьагъ хъугъэшъы, джа нарт хасэ зэӏукӏэхэр зыщыкӏотыгъэр Алэдж иунэжъыр ары. Джа Алэджи иунэжъ шъыпкъэ ныхасэри зэхэстыгъ шъхьафэу бзылъфыгъэхэр губзыгъэхэр къызэхахьэхэти, ахэмэ рыгущыӏэтыгъэх, сыд лъэпкъым рыкӏот, ныбжьыкӏэм тащэбгъэсэтых аӏотыгъ. Етӏанэ зы уахътэ еӏо нартхэр зэхэӏыстхьэхэси, нарт хэгъашъо ашӏыси еӏо, сыд къытэхъулӏагъ нарт ябынджэ, нартхэм тызэгурыӏо зэхъум ташъхьагъ ошъогъуагъо щыгъогъонджэ щынэтыгъ ыӏуишъ, зэхэӏыстхьэхэшъи еӏо, ныхасэм икӏэщакӏо хъушъи, ыджы сыдджэ урыукӏытэт аӏо зэхъум, ӏофыгъуищ урымыукӏытӏуа? Ушхэным, щагу уикӏыным, къэпщэным удэкӏоным. Аджэ сыд фэди зыхэгъэкӏ укӏытэӏуагъ. Ар кӏасӏорэр мы адыгэм джы системэу уцугъэу хабзэ кӏорэр кӏо сэ ай сицахь телъэу щыт, ащэу сэ гупшысэшӏы мэхъу. Тхьэм пегъобар къытфигъэкӏогъа мы адыгэ хабзэр къытфихьыгъашъ, адыгэм ылъ хэлъэу сэлъытэ сэ. Арышъ, амал иӏэу хэпӏукӏытэп зэрэхъуми. Етӏанэ, бзылъфыгъэм мэхьанэу иӏэр хэти къыгурыӏо, тянэхэр тиӏэх. Хэта бзылъфыгъэм ымыпхэ хъулъфыгъэу хэта щыӏэр? Хъушъэп хепхэ дэхэтхэу епӏуи. Арышъ, ар уедэӏон фае мэхъу. Етӏанэ, зы къэбар кӏэкӏэу къасӏо чылэм хъулъфыгъашъхьэ дэсыр макӏэ, пыеу къекӏугъэр бэ. Ыджы чылэм хъулъфыгъэ машӏэ ташӏэп, егупшысэ зыдэфэдэми тэ тикӏот мыщ кӏозэ, етӏанэ зы лӏы горэ къэгущыӏэшъ, ярэби ыӏуагъ, бзылъфыгъэ акъыл тыфэныкъу ыӏуагъ. Бзылъфыгъэ къырагъэблагъи къащэшъи, унэм къызехьэм, ар тшыпхъу мыщ фэд, мыщ фэд, мы фэдэ ӏоф тыхэфагъэу щыт, тӏэкӏу уиакъыл, уигубзыгъэ тщэкӏэ ыӏуати, олахьэ сэ къэсӏон афэдиз сымышӏэрэ ыӏуагъ, тэ бзылъфыгъэхэм хъулъфыгъэм ипкӏыхьапӏэ хэлъы фэдиз акъыл тиӏэп арау, мым фэдэу тшӏэни ыӏошъи, ышӏышъи чылэм мышъхьэ дихыжьыгъае. Етӏанэ зэ къэсӏогъагъэу хъугъэ, джы ар къэпӏотэжьымэ лые хъунэп. Францием Шам имандат зеубыты уахътэм генералэу, тхьаматэу дэс хъугъэм къариӏуагъ мы араб лъэпкъхэу щыӏэхэмэ саӏукӏэ шӏоигъу ыӏуагъ. Арти Джоланэ нэбгырих кӏэлищырэ пшъэшъищырэ зэтегъэпсыхьагъэхэу, шъуашэхэр ащыгъхэу, ахэр кӏуах, цӏыфыр кӏуи зычӏэхьатыр быдэуи сыди, шъукъыдахь заӏом пытапӏэ къызыӏуахыбзэкӏэ дэзэрэкӏуахэти адыгэхэр ыбгъукӏэ къыӏукӏыгъэх. Етӏанэ къыздахьэхэм генерал хэт мыхэр ыӏуагъ черкес ыӏуати, упчӏи щапси ыӏуагъ, сыд ыӏуати, мыщ фэдизэу цӏыфхэкӏэ садей къысӏукӏэ шӏоигъу къычӏахьэхэ зэхъум, Сыда шъо ыбгъукӏэ шъууцугъ ыӏуати, тезгъэблэгъа мышъхьэ уасэ фишӏэу уасэ къытфешӏымэ, ти чӏыпӏэхэр хьазырти тыгумэкӏыгъэп ыӏуагъ. Адэ сыда апэ бзылъфыгъэхэр къыдэжъухьагъ ыӏуати, тэ адыгэ ябынджэ тибзылъфыгъэ гъогу къытетынэу Иоф тымышӏэу ыӏуагъ, тхэкӏырэп ыӏуагъ. Ещанэрэ сыда пэжъугъэӏыстхьагъ ыӏуати, тиунэмэ тарысы мыхэм тырехьакӏ ыӏуагъ, зыгорэм тыкӏоу мыхэр тэ тихьакӏэх ыӏуагъ. Ай нахь дэгъу тажэу хабзэ зэблэкӏун тлъэкӏын. Етӏанэ мы адыгэхэр зекӏыжьхэ лъэхъаным кӏо сэ бэкӏае Тыркуем къыщыскӏуахьыгъэ кӏо осэ бэрэ сытӏупщыгъэ. Ыджы зикӏыжьыгъэхэр тӏэкӏу шӏагъэхэу Кӏо, илъэс заулэ тӏэкӏу зэтеуцуагъэу щыӏэныгъэри, мэщытым адыгэ бзылъфыгъэхэр зыкӏохэкӏэ, Я Алахь, ярэби, тыадыгэнэу сыдкӏэ тэ къытэупэсыгъ, сыдэу тыпфэраз, адыгэу тыкъызэрэбгъэхъугъэм паекӏэ, Я Алахь, адыгэ тхэмыгъэт, тибзылъфыгъэхэр атхьилъытыгъэх. Ахэр лъэшэу узыгъэгушхорэ ӏофэу щытыкӏи. Етӏанэ мы унагъом тӏэкӏу игугъу къэсшӏыгъ, Хъулъфыгъ, бзылъфыгъ, тетыгъу, дрэ зыӏорэр тисӏогъэ кӏалэ гум ыӏуагъ, улӏына уиунэ лӏы исэу еӏо. Джа сӏорэр шэн пытэ зыхэлъ хъумэ, бгъуитӏур зэфэдэу зэдэмыгъакӏо зыхъукӏэ тӏэкӏу къин мэхъу, сыд фэдэ пшӏынкӏи. Етӏанэ адыгэ бзылъфыгъэм икӏалэ тэрэзэу апэрэ адыгэхэм сырыгущыӏэ ыгъасэ зыхъукӏэ, къызэкӏэкӏонэу сыд амал иӏа? Мары Шъузышӏум ыкъуитӏоу щыӏ, зы усэ орэд горэ щыӏ. Шъузи шӏум ыкъуитӏу къэщтагъ шъо яшъумыгъаӏу, а шъуанэм лъы тхъубэр къипшымэ, лӏы хъумэ язэопӏэшӏу. Шъузитӏу къэщтагъ шъо яшъумыгъаӏу, щэ зыкӏыб хэлъэу къэкӏожьырэм кӏапщэ фэсымышӏын, щэ бгъэ хэлъэу къэкӏожьырэм дунае фэзгъэхъэн ыӏозэ, джа фэдэу заом кӏо кӏалэхэмэ Ахэр ар ным заом ыгъакӏом фиӏомэ ари гъэшӏэгъонба? Етӏанэ хэкужъым зыгу къэгъэзагъэу лъэпкъыкӏэ гумэкӏхэр мы Тыркум сыкъэкӏуагъ Брантӏэмэ якӏалэ горэ илъэс пшӏыкӏутӏу ыныбжьэу ежь ятэ къыриӏотыгъ хэкум дгъэзэжьын фаешъ, мы шыр тэрэзы фэсакъ ыӏомэ, шыр ыхъунэу ригъажьэмэ, Шыр жъы хъумэ, зэблихъумэ, итӏани джа фэдэ къэб тятэ мыр къысиӏогъа сымыгъокӏы хъутэп ӏо шэр хъузэ, илъэс тӏокӏиплӏым къехъужьыгъэу ыӏуагъ, хэкужъым ыгу къэгъэзагъэу дунаим ехыжьыгъ ыӏогъагъ. Джа сӏорэр тижъымэ ягукъаозэ кӏуагъэ, кӏэлакӏэхэр тӏэкӏу нахь зэрэзэхахьэрэм лъэшэу сэ сегъэгушӏо. Ыджы мы дунаим узэрэфаеу кӏэ щыхъурэп арау мы непэ къэпӏэтыгъэ ӏофхэр Илбас лъэшэу мэхьанэшхо зиӏэ ӏофэу щытых. Етӏанэ игъашӏэм адыгэлӏыр зыгъэлӏырэ бзылъфыгъэр ары, джэныкъо машӏор зыгъаблэрэ бзылъфыгъэхэр ары, сабыим бзэр ӏузылъхьэ бзылъфыгъэхэр ары. Ау тэ джы хъулъфыгъэкӏэ адыгэ ябынкӏэ тегупшысэмэ, икъоу бзылъфыгъэм иӏоф зэрэхъутым тыпылъа, тыпымылъа? Етӏанэ. Асфар, джыдэдэм зыгорэ къасӏо сыфай, зы гупшысэ горэ сиӏ, тыгъопчыхьи къэсӏуагъ, икъунэу адыгэм бзылъфыгъэм уасэ фэтэшӏа, фэтэмышӏа. Ти адыгэ дунаим узхаплъэкӏэ мэфэкӏыбэ тиӏ. Къужъым имаф тэӏо, шъуашэм имаф тэӏо, къуаем имафэ фэдэ, ау адыгэ бзылъфыгъэм имафэ тиӏэп. Сэ сызфаер, зэрэлъэпкъэу дунаим анахь бзылъфыгъэм мы фэдизэ уасэ фэзышӏырэ лъэпкъыр тэры тэӏо, ау бзылъфыгъэм шъуашэу бзылъфыгъэм фэгъэхьыгъэу зы мафэ тиӏэп. Кӏо, дунэе бзылъфыгъэ мафэ щыӏ, ай фэшъхьаф зигугъу къэсшӏырэр. Сигукӏэ сэ сызфаери, къыддэхъунэ Тхьэм сызфелъэӏури, моу историем хэуцуагъэ адыгэ бзылъфыгъэ горэ хъун, джа илъапсэ къиштэу зэрэ адыгэ дунаеу, зы адыгэ бзылъфыгъэ мэфэкӏ мафэ горэ дгъэунафэу, адыгэ бзылъфыгъэм уасэ фэкӏырэми иуасэ едгъэгъотыжьынэу, тибзылъфыгъэхэри рыдгъэгушхонэу зы мафэ тиӏэмэ, дэгъу хъунэ сеплъы. Сэ тилӏышъхьэхэми, Къэбэртайри, Адыгейри, Къэрэчайри, тихэсэ тхьамадэхэмэ, титарихълэжьхэмэ, тишӏэныгъэлэжьхэмэ, тиусакӏохэмэ, сэшӏа сэ титхакӏохэмэ, пстэуми зафэсэгъазэ, мы ӏофым хэлэжьыхьанхэу, тиакъыли тикӏуачӏи зэхэтлъхьэу зы бзылъфыгъэ мафэ тиӏэмэ, джа мафэри дгъэлъапӏэу тыкъырикӏомэ, ар историем хэдгъэуцожьмэ, дэгъу хъунэу сегупшысэ. О сыкъепӏолӏэн. Олахьэ зи еӏолӏапӏэ имыӏу, гущыӏэ икъу къэпӏуагъэр, мары тэ тинасып тиунагъокӏэ къыхьи. Адыгэ быракъым икъэӏэтыжьын, адыгэ илъэсшъхьэ зэблэкӏыгъом икъэӏэтыжьын, адыгэ шъуашэм джа фэдэхэм тахэлэжьагъэу хъугъэшъи, мы щагъэ мэфэкӏэу къуаем имафи, къэби, мэкъужъыми ренэу тыхэлэжьэ зэпыт тэкӏошъи, мы тиунэ ис бзылъфыгъэри а жюрим ренэу хэс зэпыт, тыкӏуачӏэ зэрэлъэкӏэу хэтэлъхьэ. Мыдрэ къэпӏуагъэр лъэшэу гущыӏэ икъоу щытшъы, Тэри хасэм кӏалэмэ ясхьылӏэжьын джыри, бзылъфыгъэми ясхьылӏэжьын джыри, лъэшэу икъоу гущыӏэ дахэу щытшъы, мыр къэпӏуагъэр зэхахын ма ткъошхэу Къэбэртае щыӏэхэми, Инджыдж щыӏэхэми, Шапсыгъэ щыӏэхэми. Е зы бзылъфыгъэ горэм фэгъэхьыгъэу тымышӏэу, сыда пӏомэ адыгэ бзылъфыгъэ зэкӏэпщэ узегупшысэкӏэ бэба дунаим бзылъфыгъэм щигъэхъар. Арышъы, Ежь бзылъфыгъэм ыцӏэкӏэ тӏо джа фэдэу зыгорэ дгъэнафэу, зы мафэ горэм тегупшысэу ищыкӏэ тызэупчӏыжьэу тшӏымэ, лъэшэу мафэ хъун сэӏо. Къэкӏорэ илъэсым мыщ фэдэ мафэм Йылмаз тызэрэгъотырэм, сыдэу мыр мафэкӏэ Йылмаз мыр къытхилъхьи тшӏагъэ тӏонэу Алахьэм дахэу терэгъэлъэгъужь. Тхьам еӏу, Етӏанэ, Тхьам, Тхьам етӏанэ къыддегъэхъу, кӏоджы. шъори а ӏофым шъузэрэдэлэжьэщтымкӏэ сицыхьэ къышъутелъ. Зэкӏэ тикӏуачӏэ зэхэтэжъугъалъхьи, мыр историем хэтэжъугъэуцумащ. Хъунэ джы сэкӏо, тӏэкӏу шъо шъуиӏоф тэ къысхэхьагъэу сыхэкӏыжьым зыгу хэлъ арау. Сыхэмыкӏыжьызэ, сиусэ горэм сыкъеджэ тшӏоигъу мы бзылъфыгъэм. Еблагъ, еблагъ, еблагъ. Аджы дунаим идахэр бзылъфыгъ еӏо. Дунаим идахэр бзылъфыгъ, бзылъфыгъэм игъатхэ къэгъагъ. Къэгъагъ ӏэрамэу зэхэлъми, ыгу илъыр шъыпкъэр тымышӏ. Зэрэтымышӏэрэм дэгъункӏи хъун, мыхъунэу хэлъыр сыд шъэфым? Шъэфэу ищаӏэх типлъырыстырхэр, гущыӏэ стырхэу машӏо зыкӏэлъхэр, гум илъыр ренэу рэхьатэп, ау тигъэрэхьатэу гъогу къытфегъоты. Ащ щытэгъоты тэри гупсэф, узщыгупсэфрэм насып зэхэошӏэ, къэошӏэ, сыд тӏуагъэми, тӏуагъэу тшӏагъэми, Бзылъфыгъэр зэкӏэмэ апшъ, къэмэ ӏапшъэу дахэу зэикӏ, ыгу къэкӏырэр мэхъу унашъо, къегъашъо дунаир зэрещэ, зэрещэшъ дахэу зэблещы, зэблещхэшъ зэманхэр егъакӏох, кӏохэзэ зэхэушъыкӏых, ус-усым тырищи ахэт, зэхэтхэр куп зэкӏужьэу, зэкӏужьыр куп зэдэӏужьэу, зыгъэпсырэр ошӏа, бзылъфыгъ. Лъфыгъэр зыпӏу-зылэжьыр, лажьэм Тхьэм щиухъумэн, Тыкъонэн тэри тикӏасэшъ, зэфэкӏасэхэр боу зэгъусэн, гъусэ пшӏытмэ бзылъфыгъ, хэт шӏур зимэфэ нэфым. Нэфыр бгъэгум щиӏыгъ, щиӏыгъ гукӏэ зэхатшӏэу, тэшӏэ, ӏаджи къыддешӏэ, тэшӏэ, ӏаджи къытфешӏэ, тэшӏэ, дунаим идахэр бзылъфыгъ, бзылъфыгъэр гъэтхэ къэгъагъ, къэгъагъ ӏэрамэу зэхэлъ, тыгу филъыр тэри къэтӏуагъ, тиӏуагъэ анэсмэ шъыд аӏон, Дахэ тфаӏонэу тэри тыгугъэн, гугъэр тиӏэшъ кӏэгъэкъонэу. Дэхэ дэд, опсэу. Асфар, хэты иус мыр? Хэт зыусыгъэр? Къуекъо Асфар. Машалла. Тхьауегъэпсэу. Тхьауегъэпсэу, усэ дэхэ дэд. Тыпфэраз, Асфар. Тхьауегъэпсэу. Дина, ори лъэшэу тшыпхъукӏас, Мадинэ лъэшэу тызэрэгъотыжьыгъ, мыдрэ Кфар-Камэ тэ тиешӏэщтхэу сэлъытэшъи, Тхьэм лъэшэу джа дахэу губзыгъэу сышъоплъы, сышъодэӏушъы джа фэдэу заужы къыпызгъэхъурэ шӏоигъор мы Шам щыщэу Лӏыхъукӏэ Рэджэб лъэшэу лӏы губзыгъэу, лӏы ӏушэу щытыгъ, джыри ар Къэзэныкъо Джэбагъэ фэдэу уасэ фашӏыгъ. Арти, дунаим ехыжьы зэхъум кӏохэшъи раӏуагъ, Къэзэнчъэр сыд аурэ гущыӏэу къытэпӏожьытыгъ. Арти, апэ къышъосӏотэр шъуибзэ шъуихабзэ ӏуагъ. Етӏуанэ къысӏотэр ӏуагъ, шъуихабзэ шъуахищэт, шъуибзэпхъэ шъуахищыжьыт ӏуагъ. Етӏанэ ӏоф щыӏэ хъумэ нахьыжъми шъуеупчӏ, нахьыкӏэми шъуеупчӏ. Орба нахьыкӏэхэр бгъэфедэн фае зыӏохэрэр? Джа фэдэу боу дэгъоу къыӏуи етӏанэ къыпигъэхъожьыгъ ӏуагъ. Аужэ къэсӏожьытэр ӏуагъ, шӏу шъузэрэлъэгъу ӏуагъ. Шӏу шъузэрэлъэгъу, шъузэрэмылъэгъумкӏэ къэсӏуагъ хьаулые хъут. Эйнштейн кӏо зэхэшъухыгъэн фай, а философ бэлахьтыгъ, ыӏотыгъ, Шӏулъэгъум нахь лъэш, атомым нахьи нахь лъэш шӏулъэгъум тетэп еӏо, шӏулъэгъухэр зэхахьэ космосым зыкӏоджэ, ар дунаир дарысэу зыгъэдахэ еӏошъы, Тхьэм зэкӏэми тиадыгэ шӏулъэгъу зэхегъэхьажь ар. Амин, амин. Асфар, уимыкӏыжь, уимыкӏыжь, зэкӏэ къатыныр къызэдэтыухыжьын. Тхьауегъэпсэу, Асфар. Мощтэ ой фэдэ тэ къитӏотыкӏышъунэ щытэп, узэрэтиӏэм пае тырэгушхо, Тхьэм гъашӏэ дахэ, гъашӏэ кӏыхьэ къует, Тхьэм кӏуачӏэ къует, тхьауегъэпсэу. Тичыпхъу лъапӏэхэр сыхьатитӏум фэдгъэзагъ, апэ цыпэ пчъашъхьэрэ зэдэгущыӏэгъум е къытӏакӏэзыгъэу, е шъуигу илъэу къэшъумыӏошъугъэ зы гущыӏэ щыӏэмэ, Мо къытэдэӏо къытэплъыхэрэми зафэжъугъазэу къяшъуӏожьыщт гущыӏэм, кӏэух гущыӏэм пае зырызэу гущыӏэгъу шъостэ сыфай. Динэ Хьабэхъу, еблагъ. Тхьэм уегъэпсэу. Зи мыхъун къэсӏонэу, сыкъэгупшысэнэу зи сшъхьэ илъэп, амэ хабзэу тэ тысабыеу ти чылэ Андзиуан зыфаӏом дэслъэгъуагъэм зэ ай сытегущыӏэхьанэу сыфай мо. Еблагъ, еблагъ. Хъулъфыгъэхэмэ тафэдэу тибзылъфыгъэхэмэ хабзэ зэряхыщтыгъэм фэдэу тэ тыцӏыкӏоу джары тлъэгъуагъ. Мы чылэм ифызэгу мо шӏыпӏэ горэ хъулъфыгъэхэр пчыхьэм джа фэдэу ӏусхэу зыгорэ пчыхьэ къэсэ ӏусыщтыгъ. Кӏо бзылъфыгъэ горэ блэкӏын зыхъукӏэ мы бзылъфыгъэр рэхьатэу, фитэу хъулъфыгъэхэм япашъхьэ блэкӏыным пае мом фэдэу хъулъфыгъэхэм яшӏыщтыгъэп. Тэджыхэти, янапэ дэпкъым фагъазэти, ӏибыр фагъа бзылъфыгъэ, адыгэ бзылъфыгъэм яӏиб фагъазэти, рэхьат-рэхьатэу благъэкӏыщтыгъ. Ар тафэдизэу хабзэ дах, тафэдизэу бзылъфыгъэм рэхьатэу уасэ фашӏы. Ар ары. Тӏуанэ непэ фэдэ мафэм, бзылъфыгъэ мафэм ти бзылъфыгъэ нахьыжъхэмэ сыкъыфалъэӏон, ти нэнэжъхэр, ти нахьыжъхэр мо ягуфабэхэр тиостыгъэу, яӏушъэ, тищысэ тихапӏэу Алахьэм телъэӏоу бэрэ къытщегъэӏ, бэрэ гъэшӏэ кӏыхьэ къаритынэу. Амин. Етӏуанэ тинысаӏэхэри, тишъэуаӏэхэри, ябынхэм ахэри яхъер ярагъэлъэгъоу, зэгъуситӏури зэгурыӏохэу, шӏу зэрэлъэгъухэу, адыгэ лъэпкъри нахьыбагъохэу, джа фэдэу афэдэхэми такъыфэлъаӏо. Тиныбжьиӏэхэу типшъэшъэ цӏыкӏухэри, тиӏэлэ цӏыкӏухэри, ахэми, марджы хъужьын пшъашъэхэри адыгэ ӏялэм шъулъыплъ, шъулъыхъу, адыгэ ӏялэхэри пшъэшъэ, адыгэ пшъашъэ дахэ хабзэ зиӏэм нахь, нахь уасэ фэтшӏынэу жъугъотыщтэп. ӏялэхэми ахэми къасӏонэу сигуап, адыгэ пшъашъэ нэпэмиӏы шъулъымыплъ. Тхьэм иӏомэ, ахэри ямурадхэри къадэхъоу, зыфаери зыфаеми нэсхэу, гъэшӏэ дахэхэр къарет, зэрэфаем фэдэу гушӏохэу, зэщыгушӏукӏхэу зэкӏэми адыгэ дунаим тетри джа фэдэу егъэбагъу, псауныгъэ, хъаркӏэ тызэӏущэу джым фэдэу тызэрэлъэгъу. Тхьэм шъуегъэпсэу. Тхьауегъэпсэу, тхьауегъэпсэу. Тыпфэраз, Динэ, опсэу. Мариет, еблагъ. Тхьауегъэпсэу. Джынэ сишыпхъу кӏасэ къыӏуагъэм зи хэбгъэхъожьын сэ сшӏэрэп. Мэшэлахь дахэу къызэригъэфагъ шъыпкъэ дэд зэкӏэ къыӏуагъэр. Сэкӏо къыпызгъэхъожьынэу сызфаер непэ дунай зэжъукӏаем титышъ, щэӏагъэ горэ къытхафэу, гукӏэгъу къытхафэу, шӏулъэгъу къытхафэу, тызэфэсакъыжьэу, тызэлъыплъэжьэу, тызэрэгъэгъунэжьэу, тэдрэ щыӏи игууз къытэнэсэу тыдеӏэн тлъэкӏын амал тиӏэу, етӏанэ мыдэ мы бзылъфыгъэу сабый зыпӏухэрэу, хъулъфыгъэхэр зыпӏурэу адыгэ лъэпкъыр зыщыгурэу лъызгъэкӏотэт. Адыгэ хъулъфыгъэхэмэ агу пытэу, рыгушхохэу, уцухэмэ зыщыгугъужьынхэу шэн-хабзэ дахи, гъэсэныгъэ дахи, ӏэдэби, гукӏэгъуи ахэлъэу Дунаим хэзэгъэнхэу, адыгэр къыгъэгъунэнэу, лъигъэкӏотэнэу ыпӏунэу сыфэлъаӏо, селъэӏу, сыщэгугъу, ай бзэр апэ итэу, хабзэр ыужы итэу, бзылъфыгъэм гукӏэгъу фашӏэу, лъытэныгъэ фашӏэу, хэгъэгоу бзылъфыгъэм уасэ зыщыфамышӏырэ хэгъэгу хъутэп. Тэ тиадыгэджэ зы хэгъэгу тимысми, ащ тыкъыкъуанэ, ащ тыкъегъанэ, ащ тыщегъаӏэ бзылъфыгъэм ышӏэрэр лъызгъэкӏотэн кӏалэхэри, сабыйхэри тиӏэнэу. Джай сафэлъаӏо бэрэ тызэрэугъоими. Тызэрыгущаӏэрэ ӏофхэр нахь псыкӏэ хъухэу, зыгорэ лъыдгъэкӏотагъ, мыр къыддэхъугъ тӏоу тызэщыгушӏукӏыжьынэу, тызэрэгъэгушӏожьынэу Тхьэм селъэӏу. Йылмаз, ори опсэу ӏофышхо ошӏэ, мыщ фэдиз зэрэдунаеу тигупшысэ анэогъэсы. Тызэхахэу къагурыӏоу, ежьми къаӏорэр зэхэтхэу тызэгурыӏомэ ары непэ тищыкӏагъэр. Тызэгъусэнэу а, тызэрэшӏэнэу а, тигупшысэ зэхэлъынэу арышъ тхьаегъэпсэу сэӏо. Ори тхьауегъэпсэу, Мариет. Опсэу. Дина, еблагъ, Дина. Сэ къэсӏорэгъо закъо нахь нахь бзылъфыгъэбэу слъэгъунэу сыфай япэлэжьыхьэу адыгэкӏэм нахьыбэ ныбжьыкӏэрэ. Тхьашъуегъэпсэу псэумги нычэпэ шъукъызэдэӏумкӏэ, иншалла нахь зэхэтэу идгъэкъунэу. Тхьауегъэпсэу, тхьауегъэпсэу. Асфар, ори къеблэгъэжь. Тхьауегъэпсэу, Йылмаз, кӏо, сэ ӏизын къысэптымэ уи къебгъэжьэгъагъ аромэ, Адыгэ ябынкӏэ адыгэ хъулъфыгъэу непэ къытэдэӏухэрэм ацӏэкӏи тибзылъфыгъэ цӏыкӏумэ шӏуфэс ясхы сшӏоигъу джыри зэ. Къэкӏорэ илъэсым мыщ фэдэу дахэу тызэрэгъотыджы сыдэу мафэ дахэу итщыгъ, зауи бани пыджи тыухыгъ аӏон алъэкӏынэу ары. Заом анахь къин хэзылъагъо бзылъфыгъэхэр ары ежь якӏалэхэр арыба заом кӏохэрэр. Мыдрэ зэо пыджэу къекӏокӏхи кӏэсэжьынышъы, мыдрэ узэу тӏэкӏу тызгъэгумэкӏыри ари зыпкъ иуцожьынышъы, тӏотэжьынэу Тхьэм селъэӏу шӏоигъу. Тятэжъ ыӏотыгъэр илъэсишъэ ӏэпэ-цыпэ гъэшӏэгъуагъ, сикӏалэ умыгумэкӏ, гъатхэм тыдэкӏэжьыт ыӏотыгъ. Арышъи, ярэби, гъэтхэпэ уц къызыпхэкӏыгъэмэ ащыщ хъунэу тибзылъфыгъи, тикӏоныкӏи ушъаи, тиӏэщи бэгъуагъ, Тхьэм дахэкӏэ тигъэпсэунэу ары. Шъопсэу, шъотхъэжь, Тхьэм дахэ тызэшӏуигъэкӏын. Опсэу. Тхьауегъэпсэу, Асфар. Ти бзылъфыгъэм имэфэкӏ тэгъэмэфэкӏы, тибзылъфыгъэмэ тафэгушӏо. Шъыпкъэр къэпӏощтмэ, дунэе цӏыфыгъэмкӏэ бзылъфыгъэм имэфэкӏ зыгъэмафэкӏырэмкӏэ тхъагъоу, мэфэ дахэу ялъытэ, ау мы зао къежьагъэми исабыйхэр, иӏахьылхэр хэт бзылъфыгъэ бэ тиӏ. Ахэри къытщыгъупшэрэп. Непэрэ тхъагъом тыхэтми, бзылъфыгъэм имафэ тэгъэмэфэкӏыми, хэтрэ цӏыфыми заом иӏахьыл хэтми, ишъао, ибын хэтми, Тхьэм шӏукӏэ, дахэкӏэ, псаукӏэ къафихьажьынэу, мы зао мыгъо къежьагъэри цӏыф цӏыкӏум иукӏыжьэу, цӏыф цӏыкӏум шӏокӏодыжьэу, дунай цӏыфыгъэр зы мамырныгъэм теплъэжьынэу Тхьэм телъэӏу. Бзылъфыгъэ пстэур, адыгэ бзылъфыгъэхэр япэ итэу, зэкӏэмэ бзылъфыгъэ насып яӏэу сыхьатымафэ гъогум Тхьэм тырищэнхэкӏэу сэри селъэӏу. Къытэдэӏурэ къытэплъырэ силъэпкъэгъу лъапӏэхэр къэтыныр къэтэухыжьы, неупчыхьэ джыри бзылъфыгъэ мафэм имэфэкӏы фэшъуашэу зы къэтын екӏокӏыщт. Пстэури чэщ рэхьат къышъокӏу, шъори тхьэразэ къышъохъу, типхъу лъапӏэхэр, Асфар, Тхьэм шӏукӏэ дахэкӏэ пстэури тызэӏуегъэкӏ, хъяркӏэ сэӏо. Амин. Тызэӏуегъашӏэх. Амин. Амин.